Kwōj men otemjej eo ij aikuji, eḷaptata kōn ej kwe. Kwōj men otemjej eo ij aikuji, eḷaptata kōn ej kwe. Aiboojoj ilo ña, eṃṃan eḷap aō kōṇaan, Irooj, epen aō bōk eḷap jān kwe. Aiboojoj ilo ña, eṃṃan eḷap aō kōṇaan, Irooj, epen aō bōk eḷap jān kwe. O, ña imour ij lewōj aō ñan kwe. Iban bōjrak ñan bōjrak aō iọkwe, o aolep aṃ kōṃṃan. Ña imour ij lewōj aō ñan kwe. Iban bōjrak ñan bōjrak aō iọkwe, o aolep aṃ kōṃṃan. Hallelujah. Kwōj men otemjej eo ij aikuji, eḷaptata kōn ej kwe. Kwōj men otemjej eo ij aikuji, eḷaptata kōn ej kwe. O, aiboojoj ilo ña, eṃṃan eḷap aō kōṇaan, Irooj, epen aō bōk eḷap jān kwe. Aiboojoj ilo ña, eṃṃan eḷap aō kōṇaan, Irooj, epen aō bōk eḷap jān kwe. Ña imour ij lewōj aō ñan kwe. Iban bōjrak ñan bōjrak aō iọkwe, o aolep aṃ kōṃṃan. Ña imour ij lewōj aō ñan kwe. Iban bōjrak ñan bōjrak aō iọkwe, o aolep aṃ kōṃṃan. O. Ṃae lelōñḷọk peim ijo kwōj pād ilo ad kautiej Anij. Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool. Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool. Lotok kōm ilo raelepen rainin. Lotok kōm Jisōs. Ejjeḷọk men enañin imaroñ ke bake, iban kidikḷọk kōjatdikdik eo. Kaiboojoj eo. Ij eñjake im lo iọkwe eṃool ijo būruō ij anim ko. Kaiboojoj eo. Ejjeḷọk men enañin imaroñ ke bake, iban kidikḷọk kōjatdikdik eo. Kaiboojoj eo. Ij eñjake im lo iọkwe eṃool ijo būruō ij anim ko. Kaiboojoj eo. Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar, kwōj ruwainene im kwōjarjar. O Jetōb Kwōjarjar, kwōj ruwainene im lutōktok im kobrak kōm. Būruō ejjo kōn aṃ aiboojoj im lutōktok iṃaan mejaṃ Irooj. Kwaiboojoj Irooj. Jetōb Kwōjarjar. O Jetōb Kwōjarjar, kwōj ruwainene im lutōktok im kobrak kōm. Būruō ejjo kōn aṃ aiboojoj im lutōktok iṃaan mejaṃ Irooj. Kwaiboojoj Irooj. Eḷapḷọk aō kile Jetōb eo aṃ, kwe in eñjake eṃṃan im aiboojoj eo aṃ. Eḷapḷọk aō kile Jetōb eo aṃ, kwe in eñjake eṃṃan im aiboojoj. Come on, eḷapḷọk. O eḷapḷọk aō kile Jetōb eo aṃ, kwe in eñjake eṃṃan im aiboojoj. Eḷapḷọk. O eḷapḷọk aō kile Jetōb eo aṃ, kwe in eñjake eṃṃan. Āliktata peran, eḷapḷọk aō kile. O eḷapḷọk aō kile Jetōb eo aṃ, kwe in eñjake eṃṃan im aiboojoj eo aṃ. Jetōb Kwōjarjar, kwōj ruwainene im lutōktok im kobrak kōm. Būruō ejjo kōn aṃ aiboojoj im lutōktok iṃaan mejaṃ Irooj. Kwaiboojoj Irooj. Come on, bar juon ippān. Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar, kwōj ruwainene im lutōktok im kobrak kōm. Būruō ejjo kōn aṃ aiboojoj im lutōktok iṃaan mejaṃ Irooj. Come on, lelōñ eo peiṃ ijo kwōj pād ie. Jen wōnṃaan. Jetōb Kwōjarjar, kwōj ruwainene im lutōktok im būruō ejjo kōn aṃ aiboojoj im lutōktok im kobrak. O, aiboojoj. Irooj. Come on, press in. Jen wōnṃaan ippān doon. Kwōjarjar, ruwainene. Ñan Jisōs. Meḷọkḷọk aolep ta ko kwaar ioon. Jetōb eo aṃ. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Aolep ro ro ṃwiin. Come on. Jisōs, koṃṃool. Akile Jetōb eo aṃ, bwe in eñjake ṃae bōjwōj eo aṃ. Ḷapḷọk akile Jetōb eo aṃ, bwe in eñjake ṃae bōjwōj. Ḷapḷọk akile Jetōb eo aṃ, bwe in eñjake ṃae bōjwōj eo aṃ. Come on, kūr ñan Jetōb Kwōjarjar. Kwōjarjar. Come on, karuwainene e ijo kwōj pād ie. Lutōktok im kobrak eō, būruwōjḷọk kōn aō bōjwōj. Im lutōktok iṃaan mejaṃ. Aibōjwōj ro. Hallelujah. Jisōs, koṃṃool. Come on, jen lōñ ñan ṃaan. Joḷọk jidik iien. Ilo am itok iṃaan mejān King im King, Irooj im Irooj, ej pād ijin bwe en uñūr eok. Ej pād ijin bwe en kwaḷọk an aiboojoj ioom. O Jisōs, koṃṃool. Jisōs, koṃṃool. Nōbar etaṃ Irooj. O Jisōs, koṃṃool. Jisōs, koṃṃool. Come on, jen lōñ ñan ṃaan. Bar juon ippān doon, kwe eo. Kwe eo kautiej im ḷap. Kwe eo kautiej im ḷap. Kwe ijin, kwe aolepen. Im ilo kwe aolepen. Kōnke Irooj. Aet, kwōj pād ijin. Jisōs, koṃṃool. Koutiej jān otemjej. Bar juon ippān doon, kōnke Irooj. Irooj, kwōj pād tata. Anij otemjej. Kōnke Irooj, kōnke Irooj, kwōj pād. Eutiej tata. Jān. Elōñ men ko kwōj kōṇaan ioon Anij kaki. Come on, lelōñḷọk peim im ba kōnke Irooj. Kōnke Irooj. Kōnke Irooj. Irooj ej pojak in kōrḷọk eok. Aolep struggle ko kwōj iooni. Aolep ta ko kwōj face ilo rainin. Irooj ej bōktok rōḷọk ñan eok ilo jibboñōn in. Come on, jej lelōñḷọk peim im kūr ñan Jisōs. O Jisōs, koṃṃool. Is the blood again. Is the blood again. Come on, jilu ñan ṃaan. Is the blood again. Aiboojoj ñan kwe Jisōs. Is the blood again. Oh, Irooj. Is the blood again. Is the blood again. Is the blood again. Oh, Irooj. Hallelujah. Ijaje ewōr jete ear kobatok ilo raelepen rainin. Bōlen elōñ raar kobatok kōn elōñ nañinmej ilo ānbwin, kwōj aikuj kemour an Anij. Imaroñ in encourage eok, Irooj ej pād ijin ñan kemour. Ñe kwe in, elōñ men ko kwōj kōṇaan ioon Anij kaki. Elōñ men ko kwōj kōṇaan rōḷọk jān ta eo eto an lukwōj eok. Itok, wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Rikaki im kōrā in rikaki rej pojak bwe ren door peier ioom. Ñe kwe in, come on, wōnṃaantak. You are my God. Itok, wōnṃaantak ñan ijin. Kwōj aikuj kemour. Jisōs ej pojak in kemour eok. Hallelujah. Ejjab juon wāween kakabuñbuñ. Ej juon wāween eo kwōnaaj itok im lo kemour. Come on, ñe kwōj aikuj jar, wōnṃaantak. Jetōb Kwōjarjar ej pād ijin bwe en bōktok kemour ioom. You are my God. Bring healing and power. Ilo etan Jisōs. Nañinmej ko rej pād ilo ānbwin, release in Jesus' name. And heal my disease. You are the Lord. You are my God. Aolep rein ijin ṃaan, lelōñḷọk peim. Ro rej tune in ilo raelepen rainin jān lowaan kapijuknen eo aṃ. Ikōṇaan bwe kwōn lelōñḷọk peim, signs in kwaḷọk ke kwōj aikuji Anij. Jesus, come on. You are the Lord. Rikaki Tino, wōnṃaanḷọk wōt im tōl kōj jar kōn aolep rein rej nañinmej. Oh, Jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok ilo raelepenḷọk rainin. Koṃṃool kōn armej rein im raar kobatok ijin ṃaan kōn elōñ nañinmej ko ilo ānbwinnier, Irooj. Ij jar im claim e depdepet ko 39 kōn kemour eo aṃ. Irooj, ñe ewōr nañinmej in cancer bōkḷọk jān ānbwin in, ij kọọle cancer ilo etan Jisōs. Kọọle tōñal ilo etan Jisōs. rein im raar kobatok ilo raelepen rainin. Aolep rein im ilowaan ṃwiin Irooj Jema ilañ, ña ij jar ñe ewōr nañinmej ilo ānbwinnier, kwe eo kwōj ri kemour, ejjab kōm, kwe eo kwōj ri kemour ñan kōmwōj Irooj. Irooj, rein im rej tune in ilo raelepen rainin Irooj, rej jar Irooj bwe kwōn kemour er. Ijo rej pād ie kwōnaaj kemour er. Dipitpit ko 39, kemour eo aṃ. Ro rej babu ilo hospital ko Irooj Jema ilañ, kwōnaaj kemour armej rein. Āindein ij jar ilo etan Jisōs, ij jar im ba koṃṃool wōt. Hallelujah. Hallelujah. Ej jibwe pein armej ṇe itōreṃ. Jouj ej itok bwe jouj jen jar kōn doon. Kajjitōk ippān armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ. Ta eo kwōj kōṇaan jar kake? Amen. Eklejia in ej eklejia in jar. Ij ba eklejia in ej eklejia in jar. Ewi wāween an eklejia in jar? Come on, ewi wāween an eklejia in jar? Ej jar koḷap, fervently. Ejjab kōnke Anij ejjab roñ. Ak ej kwaḷọk ke ewōr juon jarlepju in jar eo ej pojak in kūr ñan Irooj ilo raelepen rainin. Kajjitōk ippān armej ṇe ilo tuanmiiñ, kwōjaje kajjien, kajjitōk etan im ta men in aikuj eo an. Kōjro ban jar kōn juon men eo kōjro jab jeḷā ta eo kōjro itōn jar kake. Ak kōjro naaj jar kōn juon men eo kōjro jeḷā ta eo kōjro itōn jar kake. Amen. Ewōr jete ri jar ilowaan ṃwiin epojak in jar? Hallelujah. Wōnṃaanḷọk wōt im tōl kōj ilo adwōj jar. O Jisōs, koṃṃool. Hallelujah. Jar ijo kwōj pād ie. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok, koṃṃool kōn aolep family kein raar kobatok ilo raelepen rainin Irooj, elōñ men in aikuj ko ilo būruōm Irooj. Lewōj armej in ilo right, armej in ilo left Irooj, kōjeraaṃṃan kajjojo jān dik ñan rūtto, barāinwōt rein rej tune in Irooj. Koṃṃool kōn kajjojo extension kein, armej rein rej tune in ilo raelepen rainin. Kōjeraaṃṃan jān dik ñan rūtto. Koṃṃool kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane. Koṃṃool ke kwōj juon Anij eo me eḷap, kwōj juon Anij in uwaak. Ejjeḷọk men epepen ñan eok unin am kobatok ilo raelepen rainin Irooj. Kōnke kwōj juon Anij eo me emaroñ e men otemjej. Kōmij nōbar eok, kōmij kautiej eok ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Aolep ren ba ippān doon. Come on, laṃōj kōn juon ainikien anjọ. Hallelujah. Ewōr jete ri anjọ ilowaan ṃwiin? Ij ba ewōr jete ri anjọ? Reiwōj ñan armej ṇe ituruṃ im ba ñan e, kwe ri anjọ. Ilo jibboñōn in kwaar itok, kwaar itok bwe kwōn anjọ. Kwaar jab itok in būroṃōj, kwaar itok bwe kwōn anjọ. Hallelujah. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon. Itoitak jān jikin ñan jikin im kōjeraaṃṃan kajjojo family kein raar itok. Praise God. Jipañ. kōjro aṃ jijet reiwōj ñan armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ im ba ñan e, Anij en kōjeraaṃṃan koṃ. Maroñ jijet ippān doon ilo jibboñōn in rainin. Ñe ewōr ri tōl ak ri eklejia rej pād ilo side eo, koṃ maroñ ke jipañ e, kobatok ilo side eo. Ajri ro ṃōtta, ñe kōjeañ maroñ karōk lowaan ṃwiin, jañin jeṃḷọk an armej deḷọñtok. Ñe kōjeañ maroñ kannetok side eo bwe rein me rej lotok kōj, kobatok ippād ilo service in, elōñ jikier. Amen. Aolep ro rej pād ilo eklejia in. Ñe kwōj jān King, ekwe, jouj im kobatok ilo side eo. Ñe kwōj jab maroñ, ekwe, kōtḷọk bwe raṇe jet ren itok. Praise God. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō? Ewōr jete ej ṃōṇōṇō ilo raelepen rainin? Amen. Ekwe. Hallelujah. Jej itok bwe jen welcome e aolep ilo jibboñōn in rainin ak raelepenḷọk rainin. Im ñe ej kab kein kajuon aṃ kobatok im pād ilo service kein ilo King, lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Im eklejia kein ilo Northwest, kōm naaj karuwainene eok im kaṃṃoolol eok kōn aṃ kar itok im ṃōttam ilo service in. Ewōr ke juon? Ri pālle rej ba first time, praise God, ewōr juon? Bar wōr ke? Ej kab kein kajuon. Ej kab ṃaanje in aṃ itok. Lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Jab mijak, jab jook, bwe kōjeañ ri Ṃajeḷ. Praise God, bar wōr juon jo? Hallelujah, ewōr jete ej ṃōṇōṇō? Ewōr jete ej ṃōṇōṇō? Bar wōr ke? Lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Bwe en eṃṃan aṃ naaj karuwainene eok im kaṃṃoolol eok kōn aṃ kar itok. Hallelujah. Kwōjeḷā mijak ke im jook rej jān Setan. Ak ñe kwōnaaj lelōñḷọk peiṃ, kwōnaaj anjọlo rainin. Amen. Bar wōr ke? Elōñ ke ilo online, likūt ilo text ṇe aṃ, ilo screen ṇe aṃ, im ba kwe ri kāāl, im kōmwōj naaj ippaṃ im karuwainene eok. Amen. Ewōr jete ej keememej karuwainene eo ad ilo Northwest en ba amen. Ekwe jouj naaj laṃōj kōn juon ainikien karuwainene. Aolep family kein raar itok, rein rej tune in barāinwōt, im kajjojo rein raar itok im ri kāāl rein raar kobatok ippād ilo jibboñōn in rainin. Juon, ruo, jilu. Iọkwe im Anij en kōjeraaṃṃan eok. Praise the Lord. Ekwe ikōṇaan bōk iien in im kaṃṃoolol aolep family, include rein me raar lotok kōj. Koṃṃool kōn aṃ peran im lelōñḷọk peiṃ, im jekōṇaan kaṃṃoolol eok im family eo aṃ ilo etan rikaki rein jined im jemed. Kobaḷọk aolep rikaki rein ilo Northwest, kōm kōṇaan ba koṃṃool kōn aṃ kar itok im lotok kōm im ṃōttam ilo service in. Ñe ejjeḷọk jikin aṃ jar, eklejia ko ilo King, kōmij ṃōṇōṇō in karuwainene eok bwe kwōn kobatok im ṃōttam. Kwōj pukot juon jikin eo me kwōmaroñ in rūttoḷọk ilo mour in jetōb. Ekwe aolepen eklejia ko an King, kōm kōṇaan kōpeḷḷọk kōjām kein im karuwainene kwe im family eo aṃ. Hallelujah. Ekwe, ippād rainin epād rikaki ro jined im jemed, eḷap ad ṃōṇōṇō bwe erro maroñ in pād ippādeañ im kobatok ippādeañ ilo raelepenḷọk rainin. Jouj maroñ ke karuwainene Pastor Takjen im Pastor Pete ilo bwijin bwijin kabbokbok. Amen. Ekwe jenaaj lale kōjjeḷā kein ta ko rej kōṃṃan ilo King ilo wiik in im barāinwōt ilo allōñ in. Iọkwe, eta in Minister Jeff, im koṃṃool kōn aṃ kar kobatok ilo King's Marshallese, ijo ej jake mour ippān armej, kajoor, im wūn. Ñe ej kab juon kōttan aṃ kobatok, scan QR code in. Erkein ej men ko rej bōk jikin ilo wiik in ak allōñ in. Ewōr ruo iien prayer meeting rej bōk jikier, 5 awa ñan 6 awa jibboñ ilo housing eṇ ak 8 ñan 9 ilo main sanctuary. Ewōr weekly service ko ñan aolepen baaṃle eo aṃ. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, iwōj ñan Next Step Table ijeṇe lik ak visit wōj www.kingsmarshallese.com. Koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan eok. Wāween kilen leḷọk ej kab pidodoḷọk ñan kwe ilo aṃ leḷọk online. Eñin ej kilen, visit kingsmarshallese.com/leḷọk. Ñe ejjab, text e ñan KC Spring Del Mar ñan 777-9777. Click e link ṇe im follow e step kaṇe ilo screen ṇe. Likūt joñan amount eo kwōj leḷọk. Kāālōt juon iaan option kein, 100, tithe, ak daily seed. Koṃṃool kōn aṃ bōk ijo kuṇaaṃ, Anij en ḷapḷọk an kōjeraaṃṃan eok. Amen. Eḷap bwe jen kabbokbok ñan Obama. Nōbar Irooj. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō ilo jibboñ in? Jej itok bwe jen ekkatine. Ñan aolep ro im rej tuning in ilo jibboñ in, iọkwe, im welcome ilo aṃ tuning in. Aolepen extension kein. Rikaki rein jined im jemed jān kajjojo extension kein ilo Amerika in, barāinwōt ilo Hawaii. Amen. Jej maroñ ke leḷọk bwe jen kabbokbok ñan rein im rej tuning in. Eklejia in ewōr juon men ej kōṃṃane. Eo jej ṇa etan ekkatine ak daily seed. Ine eo kwōj katōk ilo kajjojo wiik. Im ekkā aō ba men in bwe eoon kein inaaj quote tok jāni, ejjab aō naan kein ak an Anij. Enaaj kaalikkar ke ekkatine ej ṃōttan kabuñ ñan Anij ilo ad itok ṃaan mejān. Im jenaaj jino ilo Korint, 2 Korint 9 jebta im 6 eoon. Im inaaj kwaḷọk ta eo ine in ej support e bwe aolep ren meḷeḷe. 2 Korint 9 jebta 6 ej ba, keememej men in, eo ej share ine ko reiiet enaaj dik an ṃadṃōd, im eo ej share ine ko relōñ enaaj ḷap an ṃadṃōd. Ñe kōjro naaj kalimjek nōṃba, kōjro naaj jeḷā nōṃba ta eo edik im nōṃba ta eo eḷap. Ñe iar ba 1, eḷap ke jān 20? Edik 1 jān 20. Meḷeḷein kwōnaaj kar ba ke 20 eḷap. Baj ḷōmṇak ṃōk kōn juon ine eo kwōj katōke. Juon wōt ine. Juon ni kwōj katōke. Juon bañke. Im ḷōmṇak kōn juon eo me ej ekkat 10 ni ak 20 bañke. Wōn eo eḷap an ṃadṃōd? 1 ke 20? Ij ba 1 ke 20? Jej lo ijin bwe ekkatine ej ṃōttan leḷọk. Juon ṃōttan 10 ej pokake bwe Anij en kōpeḷḷọk kōjām im wūntōk in lañ ñan eok. Juon ṃōttan 10. Leḷọk ko jabdewōt āinwōt ta in jeañ ej pojak in kōṃṃane, ej ijo kwōj ṃadṃōd jān in. Kwōban pokake innām ṃadṃōd ta eo kwōj ḷōmṇak bwe kwōj, ak ñe kwōnaaj katōk juon ine, kwōnaaj ṃadṃōd jān ine eo kwōj katōke. Eṃōj, juon ṃōttan 10 ej pokake Anij bwe en kōpeḷḷọk wūntōk ko ilañ. Daily seed ak ine eo kwōj katōke, kwōj katōke ñan ṃadṃōd jāne. Amen. Jej maroñ in pād ilo ijekein, jej pād ie ṃōn jar in ijo jej pād ilowaan. Ej itok jān ta in jej kōṃṃane. Elōñ armej jān kajjojo extension kein rej ekkatine. Im aer ekkatine, jej tōpar ta eo jej tōpare. Amen. Jen ṃōk lale ṃōk ilo Jabōn Kōnnaan 11:24 ej ba jet armej rej jab dāpij ṃani ko aer, ak rej ṃweiieḷọk wōt. Ak bar jet rej dāpij ṃani ko aer, ak rej jerataḷọk wōt. Kiiō jej lo ke ekkatine ej bar involve ilo ṃani. Jeraaṃṃan ak ṃweiie ko ad. Iban ba jeraaṃṃan bwe eoktak jeraaṃṃan jān ṃweiie. Amen. Galetia 6:7 Ej ba, innām jen jab ṃōk in kōṃṃan eṃṃan. Bwe eḷaññe jej jab ebbeer, jenaaj ṃadṃōd ilo iien juon ekkan. Kiiō jab kōnono ilo Jabōn Kōnnaan ej kōnono kōn ṃani. Galetia ej kōnono kōn mour. Amen. Ilo bar juon joñak eo kwōj joñak kake, joñak eo Anij enaaj lewōj ñan eok. Ilo allōñ eo jeṃḷaḷọk, jouj ad respond ñan offering eo eaorōk ilo ad itok ilo kajjojo iiō. Im ij kōtmāne bwe eklejia kein an Kings renaaj increase. Kōnke ebooḷ ri leḷọk. Ij ba ebooḷ ri leḷọk. Ewōr ruo building rej pād ilo jar rainin. Juon ilo Ponca City im juon ilo Ohio. Im jouj im kotak ilo jar, raan eo ilju inaaj bōktok building kein ñan ṃaan mejān rikaki in jemed bwe en lali. Ña ijeḷā price kein ej price ko me eḷap an kijoñ loetok kaki. Im ij guarantee bwe ijikiin renaaj wōr jikin aer building. Amen. Ij ba amen. Im ej itok jān ta? Ej itok jān aṃ kat. Ewōr jet jiroñ, juon iaer ej pād ijin. Raar pād ilo Maui iiō ko remootḷọk. Im aolep iien rej itok im ekkat in er rej ba, ña ij tōmak kōn armej ro nukū ilo Arkansas. Eḷaññe jimjuon iiō jān iien eo, ear jutak eklejia in ijin. Rainin rej pād ijin. Amen. Ebajjeet? Kōnke raar katōk. Elōñ raar nukū er raar pād ilo Seattle. Im raar ba kōm kōṇaan katōk juon ine kōn armej ro nukūm ilo Seattle. Rainin ewōr jimjuon eklejia ilo Seattle. Amen. Kaṃṃoolol Irooj. Ekwe ine in kōjro ej ṃadṃōde. Ejjab ine eo kōjro ej ṃuri, ak kōjro ej ṃadṃōde. Amen. Kwaikuj juon aṃ envelope lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ñan ro im rej tuning in, ewōr wāween ko ilo leḷọk ilo online. Im ej kab ṃōj kōmeḷeḷeiki. Jouj im kaalikkare, keememej bwe ñe kwōj leḷọk ilo online, kwōn kōṃṃan bwe en juon wōt aṃ account. Jab kōṃṃan elōñ account ko bwe en eḷak itok ñan aer jilkinwōj statement eo aṃ, kwōnaaj surprise im ba ṃōk etke eḷap aō leḷọk ak iar. Unin an dik aṃ leḷọk kōnke kwaar leḷọk ilo elōñ account ko. Im kōṃṃan eo juon aṃ account ñan ro im rej tuning in. Hallelujah. Nōbar Irooj. Kajjitōk ippān eo ear pojak bwe en itok im jar kōn men in leḷọk in. Hallelujah. Ekwe jenaaj leḷọk. Irooj, koṃṃool kōn naan kein aṃ reṃool. Koṃṃool kōn rein rejjab dāpiji ṃani kein aer. Im kōmij lo an tōprak jerbal in aṃ Anij. Kōnke elōñ jet ro rej ṃōṇōṇō in leḷọk. Āinwōt an naan kein aṃ jiroñ kōm, eḷapḷọk ṃōṇōṇō ilo leḷọk jān bōk. Im men in Irooj Anij, ebwe in mālu iṃaan mejaṃ, leḷọk rot in. Im kwōj kalliṃur Irooj kwōnaaj kōpeḷḷọk window ko ilañ im kōṃramram aṃ jeraaṃṃan ioon armej rein rej ṃōṇōṇō in lewōj ñan jerbal in aṃ. Kōjeraaṃṃan jān dik ñan rūtto. Ilo etaṃ Jisōs, ilo etaṃ Jisōs. Amen. Amen. Ekwe iọkwe aolep. Inaaj itok ñan ad bōk juon ṃōttan joñoul. Ij kab ṃōj ad leḷọk men in leḷọk ko jet. Āinwōt an bok in Malakai ba, jab kọọte e ilo ad kalikjab juon ṃōttan joñoul im men in leḷọk ko jet. Im kiiō ej itok bwe in jen katak kōn juon ṃōttan joñoul. Ilo bok in Hibru 7, 1 ñan 3, ej ba ḷein Melkisedek ear kiiñ in Salem, im pris eo an Anij eutiej tata. Ke Ebream ear rọọltok jān tariṇae eo ijo ear ṃan kiiñ ro ie, Melkisedek ear ioone im kōjeraaṃṃane. Ebream ear leḷọk ñan e juon ṃōttan joñoul in men otemjej jān men in rūkaki ko. Lukkuun meḷeḷein āt in Melkisedek eñin kiiñ in wānōk, im kōnke ear kiiñ in Salem, bar juon meḷeḷein etan kiiñ in aenōṃṃan. Ejjeḷọk en ejeḷā kadkadin jemān ak jinen Melkisedek, kab jabdewōt iaan ro jiṃṃaan raar jab jān raan in ḷotak eo an, kab iien mej eo an. Ej āinwōt eo Nejin Anij, innām ej pris ñan indeeo. Amen. Āinwōt an Baibōḷ ba ejjeḷọk ejeḷā history in mour in an Melkisedek. Melkisedek. Ejjeḷọk bōd. Melkisedek. Ak āinwōt an ba ilo bok in, 3 ej ba, innām ej ba, raar jab je raan in ḷotak eo an kab iien mej eo an. Ej āinwōt eo Nejin Anij. Wōn eo Nejin Anij? Ej Jisōs Kraist. Ejjeḷọk en ejeḷā, innām ej pris ñan indeeo. Im ke Ebream ear itok, im ear bōktok jeraaṃṃan ko an ilo an kar rūkaki ijin ear tariṇae ie, ear itok im Melkisedek ekar kōjeraaṃṃane. Im kwōjeḷā ta eo Ebream ear kōṃṃane, ear leḷọk juon ṃōttan joñoul in aolepen men in rūkaki ko an jān an kar tariṇae. Amen. Im ilo aō kōḷmānḷọkjeṇ kōn mour in an Ebream, Ebream ej ṃōttan ḷōṃaro jinoin tata ilo Baibōḷ. Ak ekar juon ṃōttan joñoul. Im ij ba, wow, juon ṃōttan joñoul ekar jān jinoin. Amen. Im ṃōttan joñoul ej ñan kōj rainin. Naan ko an Anij jān iien ko ḷọk ejjañin, rejjab ṃor, rej ñan bar rainin. Im ñe Ebream ekar jeraaṃṃan, meñe ej juon eo me elukkuun, Anij elukkuun kautiej e im elukkuun jeraaṃṃan, ak ekar jab meḷọkḷọk Anij ilo an kōjeraaṃṃan ri-jerbal ro an Anij. Āinwōt ad riiti eoon in, ej kwaḷọk bwe ḷein ke ejjeḷọk en ejeḷā ettok jān ia. Ak meḷeḷe kein laḷtak ej ba ṃae, e ej āinwōt Nejin Anij. Im rainin, bwe kōjro en jeraaṃṃan, kōjro ej aikuj in juon ṃōttan joñoul in jeraaṃṃan ko arro. Kwōmaroñ ba Ebream ear lukkuun juon eo me ejeraaṃṃan ilo iien ko an. Ebajjeet, kōnke ear jeḷā kii ñan kōpeḷḷọk window ko ilañ. Āinwōt an bok in Malakai ba, ej ba kwōn mālejjoñe Anij. Kwōn mālejjoñe e im enaaj ta, ej ba enaaj kōpeḷḷọk window ko ilañ. Enaaj kōpeḷḷọk window ko ilañ. Ejjab kōnono kōn juon wōt window. Meḷeḷein bwe Anij ejjab kōnono kōn window wōt in ṃani. Ak ej kōnono kōn wūntō in jeḷāḷọkjeṇ. Ñe kwaar jab jikuuḷ, Anij enaaj kōpeḷḷọk jeḷāḷọkjeṇ ñan eok. Im kwōjeḷā kwōnaaj jeḷā ta eo kwōj kōṃṃane bwe kwōn maroñ in jeraaṃṃan. Enaaj lewōj jeḷāḷọkjeṇ ñan eok bwe kwōn maroñ in jeḷā bajete ṃani ko aṃ. Enaaj lewōj jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt bwe kwōn jeḷā ta eo ṃoktata bwe en ṃoktata. Amen. Ta ko raorōk ṃoktata me kwōj aikuj in kōṃṃani, kwōj aikuj in kōṃṃani ṃokta jān ta, kōṇaan ko arro. Kwōjeḷā ke elukkuun booḷ arro kōṇaan, ak ñe enaaj bōd arro kōjerbale ṃani ko, im bōk wōt kōṇaan ko arro, im jab aikuj ko arro me kōjro ej aikuj in kōṃṃani, innām eñṇe kōjro ej ejjeḷọk jabdewōt ippārro. Eñṇe ej kun jarom ilo ṃweiṃwōrro. Kōjro ej kick out jān ṃōko ṃōrro. Rej toiki wa ko waarro. Ebajjeet kōnke men kein ke men ko ṃoktata. Kōjro ej aikuj in kōḷḷāiki wōṇāer ijellọkin kōṇaan ko arro. Eṃōj eñin ej juon iaan wūntō ko kein. Wūntō in ej mour. Wūntō, aolep men ko me kōjro armej kōjro jab maroñi, ej Anij wōt emaroñi. Eṃōj enaaj kōpeḷḷọk wūntō ñan lewōj ñan kōjro. Im kōjro ej aikuj in juon ṃōttan joñoul. Juon ṃōttan joñoul ej kien. Ejjeḷọk arro excuse in jab kōṃṃane. Men in leḷọk ko jet, ej men ko me kōjro ej itok jān būruōrro. An lio im ḷeo ippān doon ba eñin, daily seed, aolep Jabōt kōjro ej leḷọk 5 taḷa, kōjro ej leḷọk 20 taḷa. Ej itok jān kōṇaan eo ej ilo būruōmiro. Ak juon ṃōttan joñoul kōjro ban itok im ba, ekwe, kōjro ej leḷọk joñan iiō ilo juon ṃōttan joñoul. Kōjro ej leḷọk 100 taḷa, ak 50 taḷa, ak kōjro ar kōḷḷā 1000. Amen? Āinwōt kar Ananaias im Sapaira. Ke erro kar lo an ri-kaḷoor rein, juon iaan ri-kaḷoor rein, leḷọk aolepen ṃani eo an jān an kar wiaiki, aer kar wiaiki bwidej eo an, ar itok im leḷọk aolepen, ejjeḷọk juon men eṇ ekar loe. Im ke Ananaias im Sapaira raar lo, raar ba, kōmro itōn bar wiakake bwidej eṇ aṃro im lewōj aolep men. Ak kwōjeḷā ke rej wiaiki bwidej eo, ta eo erro ar kōṃṃane, erro ar kajinōk jidik. Erro ar likūt jidik ñan erro. Im ke erro ej bōktok, raar ba, ejiṃwe ke aolepen ṇe? Erro ar ba, iññā. Im raar warning erro, ejiṃwe ke joñan eo ṇe? Erro ar ba, iññā. Eṃōj raar ba, ekwe, kōttar bwe armej ro rej pojak in bōk koṃiro jān lowaan ṃwiin, bwe koṃiro enaaj mej wōt iien in. Kwōjeḷā ta, erro ar mej wōt ilo awa eo. Anij ejeḷā, kōjeḷā juon iarro emaroñ itōn kabwebweik Anij. Amen. Im Anij ej kōjeraaṃṃan kōjro. Ak ej bōk wōt kōjro bwe kōjro en kōrọọlḷọk ijo an Anij. Ej kōnono wōt kōn juon ṃōttan, 10% in jeraaṃṃan eo aṃ. 100 taḷa, kwōj leḷọk 10 taḷa. 50 taḷa, kwōj leḷọk 5 taḷa. Jidik wōt. Edik jān wōṇāān McDonald. Amen. Ekwe, ñe kwaar jerbal ilo rainin, ekwe, leḷọk. Leḷọk. Wiik in, joḷọk bōd, wiik in, ekwe, leḷọk ñan Anij, ijo an Anij. Im leḷọk ñan Jisōs, men ko an Jisōs. Amen. Ekwe, inaaj kajjitōk ippān Minister Alimi. Amen. Ak eo me ekar pojak ñan jar kōn men in, o joḷọk bōd. Inaaj wōnṃaanḷọk im jar. Irooj, koṃṃool kōn men in leḷọk kein an kajjojo rein ilowaan ṃwiin. Kwōj ba bwe kōmin mālejjoñ eok bwe kwōn maroñ in kōpeḷḷọk wūntō ko ilañ. Im ilo rainin ij jar bwe kwōn kōjeraaṃṃan rein me rekar likūti ilo aer tōmak im ilo aer mālejjoñ eok. Kōpeḷḷọk wūntō ko ilañ ñan er. Barāinwōt ro rej kōṇaan ak ejjeḷọk jabdewōt ippāer bwe kwōn bar kōjeraaṃṃan er. Ilo etan Nejiṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Jisōs kwe kwōj Irooj ñan laḷ. Ij itok iṃaan mejaṃ ilo kōttāik eō. Mour eo aō ij lewōj ilo aō kepakḷọk eok. Ij itok iṃaan mejaṃ O Irooj ñan kaiboojoj eok. Ilo aō nebar eok men rein ña ij lewōj. Bwe in lewōj aō nebar. Jutak ijo kwōj pād ie. O, kaṃṃoolol Irooj ijo kwōj pād ie. Jisōs kwōj Irooj ñan laḷ. Kwōj Kiiñ, kwōj Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Elōñ iien ko kōmij ioon men ko repen ilo mour. Wanlaḷḷọk ilo koṃ laḷ enañin nañinmej. Ak Anij, kwōj Irooj wōt ñan laḷ. Kwōj Kiiñ in kiiñ. Anij ejjeḷọk bar Anij ijellọkūṃ. Ejjeḷọk bar juon Anij ekajoor āinwōt kwe. O, Anij, kwōkajoor jān men otemjej. Anij, kwōj lo ijoko otemjej. Inaaj konñak jān mejaṃ raan otemjej. Inañin ebbeer kwōj jipañ eō. Bar juon ippān doon jān lōñ in ṃaan. O Anij, kwōkajoor jān men otemjej. Anij, kwōj lo ijoko otemjej. Inaaj konñak jān mejaṃ raan otemjej. Inañin ebbeer, inañin ebbeer kwōj jipañ eō. O jet iien jerbal in ij pād ie. Jet iien kwōj kōjdat eō ilo aō jerbal. Inaaj konñak jān mejaṃ raan otemjej. Inañin ebbeer, inañin ebbeer kwōj jipañ eō. Jet iien epen. Koṃṃool Jesus, koṃṃool Jesus. Aetṃool. Men eo eṃṃan in kōnke kwōj juon Anij eo ej lo ban ko am. Ilo iien eo kōmij buñ, kwōj kōjerkak kōm. Kwōj kajutak kōm. Ilo iien ko kōmij ṃōjṇọ, kwōj kakajoor kōm. Ilo iien ko kōmij nañinmej, kwōj kemour kōm. Jañin wōr juon iien eṇ Anij kwōj likjab jān kōm. Jān ke kōm ar ḷotak. Ever since we were formed in our mother's womb. That's why we are here. We're here to acknowledge your power, your presence, the power of the Holy Spirit that is in this place. We're not just clothing ourselves with the name Christian, Christ-like, but genuine worship with the power of the Holy Ghost. Jen lōñ ñan ṃaan, jino aṃ. Ro im rej tuning in. Kōnono ñan Irooj ilo language eo an Anij, kajin eo an Anij. Jen lōñ ñan ṃaan. Kobrak lowaan ṃwiin. Jej eklejia eo tōmak ilo kōnono kōn lo ko. We must demonstrate the power of the Holy Ghost. O, koṃṃool Jetōb Kwōjarjar. Jabdewōt ear deḷọñtok lowaan ṃwiin im ewōr metak ilo ānbwinnin, ña ij jar bwe kwōn bōkḷọk jāne kiiō. Ij ba ñan metak ne ilo etan Jisōs, cancel. Metak likin ilo etan Jisōs, cancel. Diwōj metak tūṃṃan okram. Metak bar ilo etan Jisōs. Be healed. Kwōj ba kōn depitpit ko 39 ilo ānbwinnim Kraist. Kōmij mour. Kōmij mour, kōmij mour, kōmij mour. Jabdewōt ear deḷọñtok ilowaan ṃwiin kōn metak, kōn nañinmej, bōkḷọk ilo etaṃ Jisōs. Ilo etaṃ Jisōs. Come on, armej ro an Anij. Intercede kōn juon eo kwōjeḷā ke ej pād ilo nañinmej. Jabdewōt eo ej tuning in kiiō Irooj, im ej metak Irooj, ij jar bwe kwōn bōkḷọk metak jāne. Holy Ghost, come in power. Heal that person who's tuning in right now. Heal them, oh God, from the top of their head to the sole of their feet. I cancel every cancer, every disease, infirmity. Ilo etan Jisōs, ejjeḷọk jikūṃ. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Koṃṃool, koṃṃool. Ilo etaṃ Jisōs, kiiō ij jar kōn naan in bwe Irooj, jino aṃ clean up būruōm. Bwe naan in en wōr jikin, im en ḷap jikin ilo būruōm. Im en dāpdep. Letok ñan eō jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt ilo aō kōmeḷeḷeiki. Kōnono ñan eō āinwōt juon karijeraṃ. Naan ko renaaj wōtlọk jān lọñiō im ainikiō Irooj kwōnaaj kōjerbale ilo rainin. Ña ij jar bwe kajoor in naan in aṃ en tōpar būruōm rainin. Kōṃṃan bwe kōmin meḷeḷe. Kōjeraaṃṃan eō kab armej rein. Koṃṃool wōt. Im aolep ren ba ippān doon. Ij ba aolep ren ba ippān doon. Reiwōj ñan jilu armej im high five ippān. Maroñ jijet ippān doon. Eo bwe jen kabbokbok ñan ri kōjenjan im ri ar rein ijin ṃaan. Praise God. An kaṃṃoolol Anij ilo rainin, rainin eḷap ñan rikaki rein im rej pojak in diwōjḷọk. Im kaṃṃoolol Irooj bwe kōmro maroñ bar kobatok ilo Sunday in. Ej Sunday eo āliktata. Ilo aolep allōñ kōmro itok ñan ijin im bar rejañe eklejia kein adwōj ilo aolepen jikin. Ijaje ewōr jet extension in tuning in. Ilo jọteen in ej naan eo ñan aolepen eklejia enaaj diwōjḷọk 6 awa jọteen in. Eḷap aō aṃro kaṃṃoolol Anij, kaṃṃoolol rikaki rein jined im jemed ijin, Pastor Yoji im Minister Nerinta, kōn aer kar kōpooje kar juon iien eṃṃan ilo ad kar aṃro kar itok im bar rejañ kōj ilo leadership im barāinwōt kakajoorḷọk mour in pālele ko ad. Amen. Kile rikaki rein jān Rajer, Minister Rodney, Minister Almi Bobo. Kile rikaki Tino jān Bayville, kōrā in rikaki Neva. Praise God. Ij roñ ke eṃōj amieañ jino jar ilo jikin jar eṇ. Wow. Koṃ ar kobob, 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 kiiō pād ilo first class. Kaṃṃoolol Anij. Ak kwōnaaj tiljek im patient ippān Irooj. Irooj eṃōṇōṇō im etiljek ñan an kōjeraaṃṃan. Amen. Greeting jān aelōñ in Enid, Oklahoma. Eḷap an eṃṃan. Armej ro ie reḷap aer jouj im rej letok aer iọkwe koṃ aolep. Amen. Im jān aolepen āliktata in amro kar travel ilo wiik eo ḷọk jān Reno, Nevada. Eṃṃan an rikaki rein pād, rikaki Ronnie Bill im men. Eṃṃan aerro pād. Men eo eḷap an kabwilōñ eō kōn an rikaki in lead-i jilu jikin. Ak jikin rej 2 awa kōtaan. Kōṃṃan jar ilo Reno im ḷak ṃōj etan ñan bar juon jikin kōṃṃan im ḷak ṃōj etan ñan im ḷak ṃōj bar rọọltok. Im jeḷā juon eo me ej wūjlepḷọk e ñan Anij, Anij ej kōjeraaṃṃan e. Amen. Ij ba ñan eṃ, kwōj aikuj in kōjparok ājmour ṇe aṃ bwe ilo an lukkuun aidik im ak jouj in ej kotak er ilo jar ilo kajjojo iien prayer meeting kein. Aolep rikaki rein jined im jemed jān extension kein. Amen. Kile aolep ro im raar kobatok ilo rainin. Ri lotok ro ad, kwaar itok ilo ekkapit, jekōṇaan kile eok im kautiej eok. Amen. Kōjro maroñ ke jutak ilo arro ālōkḷọk Baibōḷ eo arro ñan Nehemaia, 1 jebta, 1 ñan 3 eoon. Ijo naan kein an Anij renaaj itok. Nehemaia 1 jebta, 1 ñan 3 eoon. Ilo ad kautiej naan kein an Anij. Epād ijin ṃaan, jouj riit ippān doon. Eñin bwebwenato, joḷọk bōd. An Nehemaia ḷōmṇak, o joḷọk bōd. Eñin bwebwenato eo kōn Nehemaia, ḷeo nejin Alia. An Nehemaia ḷōmṇak kōn Jerusalem. Ilo alin in Kelzeb, ilo iiō eo kein ka-20 in an Artaxerxes kar kiiñ ḷapḷap in Persia. Ña Nehemaia iar pād ilo Susa, jikin kweilọk eo eḷap. Hanani juon iaan ro jea jatū kab ro jet eṃṃaan raar tōkeaktok jān Juda, im iar kajjitōk ippāer kōn Jerusalem, im kōn an ri-Ju ro kar jeplōklōk jān aer kar jokwe ilo Babilonia. Raar kōnnaanōk eō bwe ro raar mour wōt iaan ro raar jepḷaak ñan kapijuknen rej pād ilo eñtaan, im ri-aelōñ ko rej jokwe iturier rej kōnnaanōk er. Raar barāinwōt kōnnaanōk eō bwe oror eo ilo Jerusalem ej rup wōt im rej jañin kalōki kōjām ko ie jān iien eo raar bwil. Koṃ maroñ jijet. Ke ri Babilonia raar ilo iiō in 585 BC, ak before Christ, raar rupe oror ko ilo Jerusalem im tili kōjān ko reḷḷap ilo oror ko. Im ilo iiō in Nehemiah ej pād ippān kiiñ eo an Persia, ak juon ri-tōl nimen kiiñ. Ilo Baibōḷ eo ṃokta, ak ukok eo ṃokta, ej ba ri-tōl, ak cupbearer. Juon eo me ej kōṃṃanḷọk nimen kiiñ eo. Ij riiti bwebwenato in im experience e juon men ij lo ijin bwe ri-kōṃṃan nimen kiiñ ejjab bajjek. Ebajjek kōnke ñe kwōnaaj lale lukkuun bwebwenato in, elōñ ro im kiiñ in ear ṃan er im joḷọk er kōnke raar jab kajiṃwe jerbal ko aer. Kiiō ej itok ñan eō im kwaḷọk kōn joñan an Kiiñ im kiiñ, ak Anij eo eutiej bōtata. Eo joñan arro kautiej. Eo joñan arro kile ke ej Anij. Ilo Baibōḷ, jān Jenesis ñan Revelation, ej kwaḷọk kōn kajoor eo an, ej kwaḷọk kōn aiboojoj eo an, ej kwaḷọk kōn joñan ḷap eo an, ej kwaḷọk kōn joñan eo me emaroñ in kar kwaḷọk ñan kōjro, im ej kwaḷọk ñan kōjro. Jān iien ko āinwōt an ba, ña ij inne, rainin, im indeeo. Amen. Ḷōmṇak ilo area in. Kiiñ ro raar jab bajjek jerbal ippāer. Ejjeḷọk bajjek ippāer. Keememej juon iien, Irooj Imata ear kūr bwe ñan itok ñan Honolulu, iar itok ñan Honolulu, jet iaan likao rein raar itok ippān tok juon men ear bōd an kōṃṃane. Im ear lukkuun illu, lukkuun illu. Im kōjeañ jab maroñ in kōmeḷeḷeiki. Im ear ba ñan likao in im ba, kappok make ko ṇe im rọọl. Im jota in eo ej merḷọk būruon ij kajjitōk ij ba enaaj ḷap aō illu. Ej ba kar iien, enaaj iien ko raar jab bar wōt. Ro jiṃṃaō im jiṃṃi ren kar jab bar wōt. Koṃ ṇe kar pād. Kiiō ij ḷōmṇak ilo area in. Ij ḷōmṇak kōn joñan utiej eo an Anij ñan. Daniel jān foreign country. Ej eunuch in Persia. Ej itok jān Judah. Ak ej itok im jerbal ippān kiiñ in im qualify kōn jerbal eo ri-tōl nimen kiiñ. Bwebwenato in eḷap an eṃṃan ippa im aorōk kōnke ej kwaḷọk kōn bwijin kain wāween ko emaroñ in kwaḷọk ilo an ej kwaḷọk ilo jibboñōn in rainin ak raelepen rainin. Amen. Ke ej pād ilo, ippān kiiñ in im ej itōkḷọk nimen dān, im juon iien ear itok brother eo an me dikḷọk jāne, im bar jet likao raar itok jān Judah, im raar itok ñan ippān im kōnnaan kōn ta eo ear waḷọk ilo Jerusalem. Raar kōnnaanōki im ba ñan e, ekwe, bad news. Raar jab itok kōn good news, ak raar itok kōn bad news. Im ba ñan e, joḷọk bōd. Ak eñin men eo ej bōk jikin. Armej ro rej jañin rọọltok. Jān iien eo ri Babylon raar itok im kọkkure oror ko, rupi oror ko, im bōkḷọk tōḷḷọk bwe armej ro ad rej jañin rọọltok. Ak kwōnaaj riiti eoon kaṇe. Juon wōt men Nehemiah ear kajjitōk im request ippān kiiñ in kake. Ear jab kōnono kōn oror wōt, ear kōnono kōn ro vision eo aer. Eṃōj, keememej aō kar ba men in ñan irooj in im ej ba ṃae, ta ḷe etke kwōjeḷā ḷe? Etke kwōjeḷā kwōban? Ij ba, ña iar rūttoḷọk ippān būbū. What do you think? Būbū ear katakin eō bwe ñe itok iṃaan mejān irooj ro aō, ña in jeḷā ṃanit iṃaan mejeir. Im kiiñ in ear reitok im kalimjek Nehemaia. Ear lo ke ej mejān būroṃōj. Ebōj mejān. Ejeḷā ke ear jañ. Ejeḷā ke ewōr juon men ej trouble e. Im ej kajjitōk ippān. Im ej kajjitōk ippān Nehemaia, Nehemaia ewōr ta? Etke āinwōt kwōj mejān būroṃōj? Im Nehemaia ear kwaḷọk ñan kiiñ in. Im ba kōnke ña ij roñ juon news, bad news. Kōn ijo jikū. Ña ij roñ ke oror ko ie reḷap, rerup, rebwil, rejorrāān. Armej ro ṃōtta, armej ro nukū rej jañin rọọl ñan kapijuknen ko aer. Kwōj kōnono kōn oror, kwōj kōnono kōn safety. Kwōj kōnono kōn kōjparok. Kwōj kōnono kōn aenōṃṃan. Kōn oror. Bōtaab ear upside down i aolep men otemjej. Eñin unin an Nehemaia lukkuun ḷap an kar būroṃōj. Nehemaia ear itok im kajjitōk ippān kiiñ in, ñe kiiñ in emaroñ in kōrọọl e. Im kōnke Nehemaia ear juon eo me ear lukkuun favor ippān kiiñ in, kiiñ in ear kōrọọl e. Ak kwōjeḷā ioon an kar kajjitōk ippān kiiñ in bwe en kōrọọl e, elōñ bar men ko ear kajjitōk. Kōnke Nehemaia emeḷeḷe ke ñe enaaj ilọk ñan Jerusalem, iaḷ eo an ej juon iaḷ eo kauwōtata. Im ñe enaaj etal, ekōṇaan bwe en eṃṃan an etal, en ejjeḷọk kōllabūrbūr ilo an etal. Im ear kajjitōk ippān, men eo jinoin tata ear kajjitōk ippān kiiñ eo eba, ña ikōṇaan bwe kwōn je juon aō leta ñan armej ro me elōñ aḷaḷ ippāer. Bwe ña in bōkḷọk leta in bwe ren supply eō kōn aḷaḷ ñan aō pojak ñan kalōk oror in. Im ke ej ṃōj an kiiñ eo je leta an, eba ṃae, kiiō ikōṇaan bwe kwōn bar je juon aō leta. Ikōṇaan bwe kwōn je juon bar aō leta ñan aolepen kiiñ rein ilo wōden bwil kein ilikin ijin kōjro ej pād ie. Im kiiñ eo ear je leta kein im leḷọk ñan e, im ear ilọk, im Baibōḷ ej ba bwe ejjeḷọk juon men in kōllabūrbūr, ear ilọk, ilo an kar ilọk ñan Jerusalem. Bōtaab, aolep ren ba bōtaab. Problem eo in. Ke ej itok Nehemaia im jino an kwaḷọk project eo, jino an itok in kwaḷọk kōn ta eo ej bōk jikin ilo Jerusalem, elōñ armej ro raar itok bwe ren juṃae. Amen. Kwōj ke keememej ilo mour ñe kwōj lukkuun kate kōn juon men im lukkuun kwaḷọk aṃ kōmaat aṃ maroñ ñan e, aikuj in wōr juon eo ej itok im ba, nā. Kiiō kwōj itok im kōṃṃane men ṇe. Ta ḷe, itok jān ḷōñar im kōṃṃani men kaṇe ak. Eṃōj ke armej kar jiroñ eok, ta ḷe kwōnañin ṃōkaj ḷe? O, ña ij ba wōt ke ij baj kōṃṃane ke ejjeḷọk ej baj, aolep rej lo ak rej baj kōṃṃane. Elōñ wāween rot kein rej waḷọk ilo kōḷmānḷọkjeṇ in rot kein. Amen. Im jej lo ilo bwebwenato in bwe Nehemaia ear juon eo me ear lukkuun tiljek, im ear jab tiljek wōt, a juon eo me ear mijak Anij. Ij bōjrak ijin. Ñe kwōnaaj jeḷā mijak Anij, im kwōnaaj mijak Anij, Anij enaaj lewōj ñan eok juon men in lewōj in tiljek ñan eok. Tiljek ej juon Kein tariṇae eo an juon armej bwe en waḷọk Anij ilo e. Tiljek ñe kwōj tiljek kōn juon men eo kwōj tiljek kake. Baj ṃōk lale ṃōk ñe en kar itok ñan rainin, ren kar ba ta, kwe bartender, ak ta, kwe ri kōṃṃan dān, ri-iiōk ij, ri-iiōk jemañōñ, o, ḷeṇ elukkuun kajoor kōm, elukkuun eṃṃan ij kaṇe ej kōṃṃane, special. Juon ej iiōk eo wōt innām jeañ idaak rainin. E? Eṃōj, ej ke important ñan nowadays, ejjab important ñan rainin. Ejjab important armej rot in. Jerbal kein ke rej jab ḷap oṇaer. Ilo iien ko raar jet jerbal ko me elukkuun ḷap oṇaer. Ebar jet ear cause mour eo an Nehemiah bwe en kōjeraaṃṃan eo an Anij en pād ippān im ioon kiiñ in. Amen. Baj lale ṃōk ñe iar door juon kōñōj ñan ṇa ippa. Im iwōj im nōṃ aṃ jibur eok. All right. Kwō jab āt bwiin wōt ñaj eo ippa. Ak kwō bōk bwiin kōñōj ñaj eo ippaṃ. Ekwe ear itok āinwōt juon, ear itok im influence kiiñ in kōn jouj im aiboojoj eo an Anij ilo mour eo an. Im kiiñ in ear dāpiji, ñe kwōnaaj lale ilo eoon kaṇe ilo 2 jebta, ej ba ṃōk ke Nehemiah ej kajjitōk juon men eo ear bōk jikin ijin. Juon wōt men eo ear bōk jikin ilo an ke ej kajjitōk eṃōj an uwaake, ej ba ṃōk, okay, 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 okay. All right. Kwōj ba kwōj etal. Ak kiiō ña in kajjitōk ippaṃ. Ñāāt ṇe kwōj bar rọọltok? Im ejjab e wōt. Baibōḷ ej ba ṃōk lio ippān kiiñ eo, jijet eo turin, ej bar ba, eññā, ñāāt ṇe kwōnaaj bar rọọltok? Hello? Ñāāt ṇe kwōnaaj bar rọọltok? Ejjab ba ke ear respond, bōtaab ej kwaḷọk ilo eoon ṇe juon ej kwaḷọk ke ear respond ñan e ilo an ba ñan e, kwō jab lo joñan aō metak. Kwō jab lo joñan aō kwōle. Kwō jab lo joñan aō kōṇaan bwe ij lo ke armej ro aō rej aikuj jipañ. Im jej lo ilo bwebwenato in ilo an wōnṃaanḷọk wōt bwe ear eṃṃakūt, im ke ear eṃṃakūt im ilọk im jino an kwaḷọk ta eo ej kwaḷọk ñan armej rein. Armej rein raar jino aer kilen ebbeer. Ak kwōjeḷā ta? Ejjeḷọk juon men ear dāpiji. Ebajjeet kōnke ewōr juon men Nehemiah ear bōke ilo an kar jerbal ippān kiiñ in. Ear kajjitōk ippān kiiñ eo, im ke kiiñ eo ear kōrọọl ke, ewōr juon men ear dāpdep ilo mour eo an. Ij ba ewōr juon men ear dāpdep ilo mour eo an. Im ear dāpiji im sustain e bwe en maroñ en jab ebbeer. Ejjab men in wōt ilo an kar bōke ilo an kiiñ eo kar kōrọọl ke. Ak ear juon eo me ej kab ṃōj ba ear juon eo mijak Anij. Ak kwōnaaj lale jebta 1 im jebta 2 ej kōnono kōn allōñ kaṇe. Allōñ kaṇe ilo kajin, calendar ṇe an kajin Hibru. All right. Calendar ṇe an kajin Hibru, ilo kajin Hibru, ej kwaḷọk, ej ba ṃōk emān allōñ kōtaan. Eo jebta 1, ej ba ṃōk ta eo ear kōṃṃane, ear jar. Emān allōñ in an Nehemiah jar. Jebta 2, kiin ej bōktok kajjitōk eo an im request. Emān allōñ in an jar. Irooj ear eọroñ aolepen jar ko an. Amen. Im men eo ear dāpiji in ilo an kar ilọk im kōnono ippān armej rein, meñe raar kōnnaanōki, ear jino an, ear jab etal im attack ippān kajjojo church, kajjojo, joḷọk bōd, kajjojo armej ro ilo community wōt, ak ear pukot ṃoktata armej ro me rej jerbal ñan Anij. Ñe kwōnaaj lale ilo jebta 2, ej ba ṃōk ear loḷọk priest ro im ba ñan er, eṃṃan ewōr juon men ña ij itōn kōṃṃane, ña ikōṇaan bwe aolepemi wōj koṃ wōj jen jutak liki. Keememej bwe oror in ejjab aō, oror in ej ad wōj. Im jej aikuj in kōṃṃane bwe en dedeḷọk oror in. Im priest ro raar jino aer kedeḷọkḷọk naan ko an ñan ippān bwij ko 12 ilo Jerusalem. Im raar jino aer ba ñan bwij kein, im encourage er im kaketak er. Im jet iaan bwij rein raar lukkuun ketak. Im raar ba, kōmij bōk 6 mile. Nehemiah, kōmij bōk 6 mile im kalōk 6 mile. Im ear itok priest ro im ba, ñe koṃij bōk 6 mile, then kōmeañ ej kalōk aolepen kōjām kein ilo oror in. Ear itok baaṃle ko jet im ba, ña ij bōk iiō ñan ijin. Ear itok bar jet im ba, ña ij bōk iiō ñan ijin. Raar ketak kōn juon men eo rej aikuj in kōṃṃane. Raar jab kōṇaan wōt pād wōt im oppress. Raar jab kōṇaan wōt pād wōt im anxiety. Raar jab kōṇaan pād wōt im mour in jeraṃōl. Ak raar jutak im ba, jej bar aikuj kōttar ñan bar juon iiō bwe en pass. Jej aikuj in kōṃṃane men in. Elōñ jet iien kōjro ej door kōḷmānḷọkjeṇ in. O, ke ña ke. Jen Ṃajeḷ. Koṃ lale jipij kaṇe ad. Ñe kwōj kalimjek Ṃajeḷ ilo map, bok. Ak kwōj kaṃṃoolol ke Anij ke bok epād ilo dekā killep? Kwōj kaṃṃoolol ke bok epād ilo dekā killep? Armka. Ej kwaḷọk wōn kōj. Ej kwaḷọk wōn kōj. Ej kwaḷọk meñe jen bok im ṇa, ak kwōj pād ilo Amerika in. Ej kwaḷọk ke kwōmaroñ. Ej kwaḷọk ke kwōmaroñ kōṃṃan men otemjej. Kwōmaroñ own eṃ. Kwōmaroñ own wa. Kwōmaroñ wia jikūṃ. Kwōmaroñ in kōṃṃan aṃ business. Ak jej itok im dāpdep ijin. Im ilo ad dāpdep, jej jab kōṇaan rọọl jān jikin jej pād ie. Aikuj in wōr juon Nehemiah ej ḷotak ilo kwe. Ij ba aikuj in wōr juon Nehemiah ej ḷotak ilo kwe. Aikuj in wōr juon Nehemiah ej ba, hey, Dad, let's go. Juon iaan rikaki rein itok im bwebwenato ippa boñ im ej ba, ḷe iien ledik eṇ ej ḷe lukkuun liel, ej ba kalele eo aolep iien. Im ej ba bwe kōmro itōn ettōr im itōn bar pick up armej. Im juon eo men ña im joḷọk kopij eo, er itok im kalimjek im ba, Daddy, you are a Christian. Don't do that. Kajju bōjrak wa eo, bōjrak wa eo, door ñan ḷōḷ, liel, im pick up rubbish eo, im ḷak bar bōktok. Don't do that. You are a Christian. Ewōr juon Nehemiah ilo family. Eḷak itok men ko renana, im ba, Anij ej ba. Aikuj in wōr juon ej ba, Anij ej ba. Ñe kwōnaaj ba ña ijaje in ke tōprak, Anij ej ba, jen tōprak. Ña ijaje wōn ej pād ippa, Anij ej ba ejjeḷọk eṇ ekajoor. Ekajoor eo ej ilo kwe jān eo ej ilo laḷ in. Amen. Kwōmaroñ kōṃṃan men otemjej ilo Kraist eo ej kakajoor eok. Leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Nehemiah ear jeḷā kōn oror in. Meñe ear receive bad news, kiiñ ear jino an ālloetak kōṃṃani kōpeḷaak kein. Im ba ke, bwijiiō etal ñan ijiiō. Ebajjeet kōnke Irooj ear kwaḷọk joñan ijoko rej kalōki. Ear itok jet iaan armej rein, kwaḷọk aer illu. Raar itok im kajjirere kake er. Im ba, ta ḷe wōn in ej kotak dekā killep kaṇe? Lale er. Wōn in ej kotak dekā kaṇe? Er, wōn in ej kotak? Ri Amedrik raṇe, ri Britain, wōn iaer enaaj kotak? I don't care. I don't care. Kwōmaroñ kōnnaan kōm ri Amedrik im ba kōm ri Amedrik, kōm ṃan kotak dekā killep kein. Ikōṇaan kwaḷọk ñan eok bwe Anij ej pād ippem, im Anij enaaj kakajoor kōm bwe kōmin maroñ in kotak dekā kein ñan jikier. Raar itok kōn elōñ kain complain. Raar itok im jino aer kōnono im kwaḷọk men eo, im kwaḷọk men eo. Im ṃaṃa, o, koṃwin kallimjek er. Jet iaer raar itōn jino aer ebbeer. Joñan, juon iaan bwij ko ear kōnono tok im ṃaṃa, koṃwin ba ñan Nehemaia ṃae en itok ñan jerbal, elukkuun bōk rej complain ije. Jinañin jab kōṃṃani jerbal kein ad. Kwōjeḷā ta eo Nehemaia ej ba? Ej ba koṃwin kajoor wōt ilo Irooj. Koṃwin kajoor wōt ilo Anij. Naan kaṇe naan kōto, naan peḷḷọk. Hello. Kōtḷọk bwe ren ba ta eo rej ba. Bwe men eo dein rejeḷā ba. Men eo dein rejeḷā kōṃanṃane. Itok im kōnanaik eok. Kwōḷak kwaḷọk juon men eṃool ñan er, reddo etaṃ ilo Facebook. Amen. Eṃōj, ejjeḷọk ruōṃ kwōḷak ilbōk, etaṃ ṇe ilo Facebook. Koṃwin lale tikōn Ḷōmen bwe tikōn Ḷōmen ej tiṃoṇṃoṇ. Allōñ ri juṃae. Raar jino aer juṃae er. Im jej lo bwe raar jino aer kajjirere im illu. Kajjitōk eo aō ñan eok in. Tu ia ilo oror in aṃ erup? Tu ia eo ilo oror in aṃ erup? Turilik ke, tuiōñ ke, tuiar ke? He? Kwōmaroñ ba, o rikaki, ta meḷeḷein im ba erup oror in? Ña ijaje, men eo ijeḷā in. Bwe ij lo ke erup oror ṇe aṃ ilo aṃ juṃae. Ilo aṃ ruruwe. Ilo aṃ utiej. Ilo aṃ kajjirere. Ta ejjab rup oror ṇe aṃ ke? Ta kwōjjab jeḷā ke eṃōj an Anij kar kalōk juon oror ñan eok? Oror eo epen. Ilo an kar mej ioon debwāāl im kōṃṃan bwe bōtōktōk en tọọr ioom im kalōk juon oror eo me laḷ in ejjab maroñ in rupe. Ak kwe make kwōj rupe. Im kōtḷọk bwe influence eo an laḷ in en jino an deḷọñtok. Ña ijjab kōṇaan. O ña armej kanniōk im bōtōktōk, ijin ej bōd wōt. Ak ña iban kōtḷọk. Ña iban kōtḷọk bwe ta kein rej kajjioñ in itōn deḷọñtok, renaaj itok in itōn rupe oror eo Anij eṃōj an kalōke ñan eō. Kwōjeḷā oror ilo kajin etto? Ña ijaje naan in oror ej jān ia. Bwe aet ilo Baibōḷ jej lo ilo ukok ṇe kiiō ej ba oror. Kajin etto rej ba ḷaboñlañ. Im ña ij kajjioñ in meḷeḷe naan in ḷaboñlañ, wow. Ḷaboñlañ. Kwōjeḷā ilo kōmeḷeḷe eo ña ilukkuun lo ilo naan in ḷaboñlañ. Ḷaboñlañ meḷeḷein ej oror eo me ej bōbraik eok jān ta ko rekauwōtata im rej itok ñan kwe. Emeḷeḷe ke ta eo ij ba? Im Jisōs, ilo iien eo kwaar itok ñan Kraist, eṃōj an Jisōs oror eok jān ri-kōjdat eo bwe en jab deḷọñtok. Ijo ej make wōt pidodo tata an deḷọñ ri-kōjdat eo ie, ej ilo mejadro im lọjilñidro. Itok ñan factory eo an kōḷmānḷọkjeṇ im mix-i aolepen men kein im kajjioñ in itōn download-i ñan būruōṃ bwe kwōn errā. Amen. Laḷ in eobrak kōn oror ko rerup. Im kwōjjab kōṇaan bwe kwōn juon iaer. Ij ba kwōjjab kōṇaan bwe kwōn juon iaer. Ear ba iṃaan mejān ro ṃōttan im iṃaan mejān ri-tariṇae ro an Samaria im ba, ta in ri-Ju rein rejerata? Ij baj nana naan in. Ta in ri-Ju rein rejerata rej kōṃṃane? Jako, jako iuṃwin iiō, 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 ḷamōj itok im kōṃṃane juon men eo me rej ḷōmṇak enaaj bōk jikin. Men eo eṃṃan ij lo ilo bwebwenato in, bwe raar jab ebbeer meñe ear wōr emān kajjitōk ko raar kajjitōk kaki ilo jebta 2 im eoon 2. Ej ba ear ba iṃaan mejān ro ṃōttan iṃaan mejān ri tariṇae ro an ri Samaria im ba, nōṃba 1, kajjitōk nōṃba 1, ta in ri-Ju rein rejerata rej kōṃṃane? Kajjitōk nōṃba 2, ta in rej ḷōmṇak bwe rej kalōk jikin kweilọk in ke? 3, ta rej ḷōmṇak bwe ilo aer kotak, ilo aer katok enaaj kōṃṃan bwe ren maroñ in kadedeḷọk jerbal in, kadedeḷọk jerbal in ilo juon wōt raan ke? Ña ijaje, etal ṃōk ñan Jenesis 1 jebta. Jān 1 ḷọk ñan 7. Ej ba Anij ear kōṃanṃan lañ im laḷ. Im ke ej dedeḷọk ear kōjeraaṃṃane. Juon, ruo, jilu, emān, ḷalem, im jiljino. Eba ṃōk raan eo ilju ej raan in kakkije. Rej complain ijin im meḷọkḷọk ke Anij emaroñ in kōṃṃane juon men ilo juon iien eo me armej rejjab maroñ in kōṃṃane. Mary ear kajjitōk naan in, ewi wāween an ej bōrọro? Ewi wāween? Men eo ña ij leḷọk credit ñan Mary kake in, kōnke ear kajjitōk im ḷamōj make uwaake make. Baj ṃōk enañin ke wōr ej kajjitōk rot kein. Kajjitōk, kajjitōk, complain, complain. Make uwaake make. Kajjitōk, eṃṃan, ewi wāween an ej bōrọro? Ña ij jañin kiki ippān, eṃṃan, ewi wāween an ej bōrọro? Ña ij jab tōmak an ej bōrọro. Innām ḷamōj raan eo juon eoon tok eṃṃan. Well, nothing is impossible with God. Ejjeḷọk men eṇ ñan Anij. Ej ba wōt men eo an Jetōb Kwōjarjar itok eṃṃan. Eñin, enjeḷ eo itok ṃañan eṃṃan. Jetōb eo enaaj itok im pād ilo kwe im bōrọro kōn Nejin Jisōs. Amen. Ilo juon wōt second. Ak kōj eñin wāween ad kalimjek ta ko reṃṃan. Jeḷak kalimjek ta ko reṃṃan, jekōṇaan lo ilo mejān nana. Ñe armej rej ba ñan kōj kōn men ko reṃṃan, jekōṇaan kalimjeke ilo ḷōmṇak ko rettoon. Ejiṃwe ke men in? Ñe jitōn kōṃṃane juon men eṃṃan ñan jukjuk im pād eo ad, im aelōñ eo ad, aikuj in wōr ro rej juṃae. Koṃ ej kab itok ak koṃ ej kab kōṃṃane men kein. Koṃ ej kab kōṃṃane men kein. Ak koṃ ej kab itok. Wōn ear ba kōṃṃan an aelōñ in, aelōñ eo raan? Ke koṃ ej kab itok ñan ijin. Ña eo kar jinoin tata. So what? Ke etal im kōtḷọk power ṇe ijin. Ej jañin wōr jọọrte ñan aelōñ kaṇ arro. Kwōḷak kar pād ijin iuṃwin iiō im iiō. Ejjeḷọk men eṇ ej bōk jikin. Hello. Armej ro ituruṃ rej jino aer ṃōk, rej jino aer kalimjek ṃōṃa, I need something new. Eḷak kar old war wōt. Eḷak kar pata eo kein karuo. Ña ij aikuj bar jet men kāāl. Ebajjek kōnke jeḷak kar, o, jebar itok me, ejabar me, ejabar men eo, ejabar men eo, ejabar men eo. Ṃōj aṃ lo men in ilo ṃōñā ko kijerro? Kate eok jerbal im kōmaat aṃ maroñ. Rọọltok. Tune aṃ jipeeṇ. Im jeḷak ba men in ke jet rej ba ṃōk. Kar baj men ko kijer kein. Ejiṃwe? Ejiṃwe. Ak kwōmaroñ ke ukōte ke ejjeḷọk kapin jerọwiwi ṇe? Ij ba kwōmaroñ ke ukōte ke ejjeḷọk kapin jerọwiwi ṇe? Kwōḷak etetal āinwōt flag eṇ an Amerika ej jepel pāl. Amen. Amen. Iọkwe ḷọk kwaar ettōñtōñ, ak rainin kwōj Pinej wōt lọñiṃ. Ebajjeet kōn ke remaroñ ṇa ilaḷ. Etke rej maroñ ṇa ilaḷ? Spam im tuna. Kōmro ej rūkaki Pastor Yoji bwebwenato boñ im ej ba ñan eō, ṃaṃa, ta ḷe ewōr ke unoon tōñal? Im ij ba, ṃaṃa, ej bōk wōt ijo kab ijo bwe tōñal en jab anjọ ioom. Ewōr juon kōrā in rūkaki ear tōñal jān ke ear ḷotak. Ak kwōḷak loe, āinwōt ñe ejjab tōñal. Iar jijet ippān, face to face ippān, ṃaṃa, ewi wāween aṃ kōṃṃan bwe kwōn jab tōñal? Ej ba ña iaikuj in maintain e. Aolep iien ej tōñal, itōn wanlōñtak, ña iaikuj in bōki men ko me ña iaikuj in bōki ñan ṃan tōñal. Juon an eṃṃan an mour. Āinwōt kwō jab recognize āinwōt juon ri tōñal. Amen. Ewōr juon aō best friend ilo Timan Town. Kōmro ar etal ñan, etan restaurant eo, ṃōn Robert. Thai Table. Kōmro ar etal ñan e im ij ioone. Ij jab kile, ej lukkuun kile. Im ij ba ñan e, ij ba, ṃaṃa, ta ḷe, wōn kwe? Ej ba, kwō jab kile ña ke? Im ij ḷak kilen, you know, kōnnaan rot in, ij ba, ṃaṃa, o, āinwōt itōn kile ainikien. Ij ba, ejiṃwe kōn ḷōmen? Ej ba, e, ej lukkuun ejjeḷọk ñein. Edik jān ña. Ij ba, kwe ita? Bwe ijin ej ko. E? Kwōḷak lale ijin ko ko. Ij jab kajjitōk tok, ṃaṃa, kwe ita? Ej ba, ṃaṃa, bwe ijin ej ko. Kwōḷak lale ijin ko ko. Ij ba, bwe ita? Kwōn uwaak ita? Ej ba, nañinmej in me ad. Ij ba, ejjeḷọk aṃ nañinmej. Kwaar ḷotak tok im elōñ aṃ nañinmej. Ke kwōj ḷotak tok rej ba, ṃaṃa, kwōnaaj 18 aṃ iiō, etan nañinmej eo aṃ tōñal. Ejjeḷọk aṃ nañinmej, jet rej ba men in, ṃaṃa, ewōr aō nañinmej, ejjeḷọk aṃ nañinmej. Ñe kwōj ba ewōr aṃ nañinmej, meḷeḷein kwō jab meḷeḷe ke Jisōs ear ba naan kein. Ear ba naan kein, ṃaṃa, kōn depdep ko 39 ilo ānbwinnin kwe kab ña kōjro ej mour. Ak kōtḷọk bwe kwōn claim eok. Ekwe ke ewōr aō nañinmej, kar baj nañinmej eo ami jān jeṃaan. Edik in rūtto je, kōmro ar etal ñan Honolulu im ej ba, ṃaṃa, ta ḷe ejjab metak neeṃ? Ij ba, bwe, āinwōt ejjab. Wūdiddid ko āinwōt eṃṃan. Bwe aolep edeañ kūrruo aolep. Ke baj nañinmej, ij ba, ei, ei, aṃ bōlen, ejjab aō. En jab claim e bwe aṃ. Ri Israel rein raar claim e bwe oror kein reban bar ekkal. Eban ekkal oror kein. Im ejjeḷọk juon enaaj itok im kalōke. Ḷōmṇak ippa. Ikōṇaan bwe kwōn ḷōmṇak ippa bwe in kiiō itok im kōjeṃḷọk bwebwenato in. Ḷōmṇak ippa. Ḷōmṇak ippa kōn ruo men. Juon ilo kanniōk, im ruo ilo jetōb. Oror eo ilo arro kalimjeke ilo kanniōk, aet ej kōjparok. Aenōṃṃan. Bar men ko rekaamijak bwe ren jab itok ṇa eok. Bōtaab ñe kwōnaaj kalimjek oror in, ej ilo bwijin wāween ko. Ej armej ro an Anij, ikōṇaan bwe kwōn ḷōmṇak kiiō. Kiiō ej kab ṃōj aō kōnono kōn kanniōk, kiiō ij kōnono kōn jetōb. Ilo jetōb, wōn rein jej kōnono kake ijin, kab ia in jej kōnono kake? Nōṃba 1, ej hometown eo an Jisōs. Nōṃba 2, ej armej ro an Anij. Ukōte tok ñan raan kein, wōn ro rej armej ro an Anij? Ejjab ri Israel wōt rej armej ro an Anij. Aolep ri Kristian ro im rej welcome bwe Kraist bwe en aer Ri-lọmọọr, rej armej ro an Anij. Amen. Im kwe āinwōt juon armej ro an Anij, Ewōr juon oror eṃōj an Anij kalōke bwe en jab deḷọñtok kapo. En jab deḷọñtok mijak. En jab deḷọñtok rurue, baeṇae, illu, ire, jekkar, kọọt. Aolep men kein ren jab deḷọñtok. Ilo an kar kōjerbali ilo naan eo, ilo kien ko 10. Ear letok ilo kien ko 10 ñan kōj bwe jen meḷeḷe kake. Eñin men eo, kōj armej jej jab meḷeḷe kake. Im jej jab kōṇaan lo kōj ilo area in. Ilo kanniōk, jej lo ṃōjṇọ. Jej lo jeraṃōl. Armej rein raar jino aer jeraṃōl. Raar jepel, jej lo ilo bwebwenato in bwe raar jepelelōk. Ta meḷeḷein ej jepelōklōk? Jej kōnono kōn juon baaṃle eo me erup im ej jepelōklōk. Jej kōnono ñe juon baaṃle eo erup im ej jepelōklōk, jej kōnono kōn trouble ko rej bōk jikier. Kwōj ke ippa ilo ta in ij kōnono kake? Kiiō jen ukōt ilo Jetōb. Uwaak eo, jej lo ijin ilo Jetōb. Jej lo ilo Jetōb bwe Anij ej kōṇaan bōbrae kōj jān ḷōmṇak kein aolep me jekab ṃōj aō kōnono kaki. Jān men kein rekoktata. Eñin package eo Anij ej letok ñan eok ilo aṃ itok ñan e. Ñe kwōj itok ñan e, Baibōḷ ilo bok in Rom ej ba, ñe kwōj itok ñan Kraist, kwōj erom nejin Anij. Im ro nejin Anij reoktak jān ro rejjab nejin Anij. Amen. Meḷeḷein bwe ñe kwōj juon nejin Anij, kwōdeḷọñ ilo oror eo an Anij. Bōtab problem eo in, elōñ iien kōjro kōṇaan kōṃṃan arro oror make. Kōnke kōjro en maroñ in kōṃṃani ta ko kōjro ej mour jekkar kaki. Amen. Kōjro kōṇaan kōṃṃani ta ko me kōjro kōṇaan kōṃṃani. Amen. Amen. Jerbal eo ear kōṃṃan. Im iar bar ba kōkijnḷọk bwe raar, aet raar jekḷep er, kajjirere kake er. Im jej lo ilo eoon 4, uwaak in jar. 4, allōñ in an jar, uwaak in jar. Lale ṃōk uwaak in jar ṇe an, eoon 4. Ej ba iar jar im ba, O Anij, kwōn roñjake wāween aer kajjirere kake kōm. Men eo bar eṃṃan ippān Nehemiah kake in, ear jab juon eṃṃaan in bajjek. Ñe kwōnaaj itok im kajjirere kake, enaaj jar kake eok im kinaakḷọk eok ñan ippān Anij. Im ba, Irooj, ej kajjirere kake. Im kwōjeḷā ke ña nejiṃ. Im ñe ña nejiṃ, ijeḷā ke favor eo aṃ ej pād ippa. Kōjeraaṃṃan eo aṃ ej pād ippa. Ewōr juon eoon ilo Baibōḷ ej ba aolep iien rej kajjirere kake eok āinwōt juon eo nejin Anij. Rej jab kajjirere kake eok, rej kajjirere kōn Anij. Jisōs ej ba ilo naan kein an, ej ba ña, laḷ in enaaj jekḷep eok, laḷ in enaaj kōnanaik eok kōn eta. Bok in Rom ej ba. Amen. Eṃōj, kōjro trouble būruōrro. Kōnke im jino arro bōjrak jān ta ko reṃṃan im kōjro ej kōṃṃani. Vision in me elukkuun alikkar ijin. 500 campus im 30,000 ri-Ṃajeḷ. Ña ij etal ñan Alele im ij kajjitōk ippān kōrā in ej ṃōttan armej rein rej pād ilo Alele im ej ba ewōr jete population in ad. Im ej ba bōnbōn eo āliktata 509. Ij ba that's not 59. Ej aikuj in more than that. Ej ba bōnbōn eo āliktata in. Rej bar itōn kōṃṃane juon census bwe jen lale ewōr jete ri-Ṃajeḷ ilo laḷ in. Meḷeḷein ñe 55,000 ri-Ṃajeḷ, edik jān population eṇ ilo Enid. Ij kōnono kōn population eṇ an Enid, koba aolepen armej raṇ ilo Enid. 126,000 armej ilo Enid. Im ña ij kōḷmānḷọkjeṇ ij ba ṃōk, wow. 30,000 armej ro im renaaj itok im jar. 500 campus. Rūkaki rein rej pojak in eṃṃakūt. Rūkaki Ron Tiomen. Erro ej pojak in ilọk ñan Reno, Burley. Erro ej kōjeraaṃṃan rainin, rūkaki Jienemmen. Erro ej eṃṃakūt ñan Decatur. Im kajutak Decatur. Rūkaki Renomen. Erro ej etal ñan Siloam Spring. Ijen jikin Campbell eṇ ekileptata ej pād ie. Amen. Rej pojak in diwōjḷọk ñan kakūrṃool reiṃaanḷọk in ad eḷap. Ewōr juon eṃṃaan ijeḷā kwōj meḷeḷe kōn bwebwenato in kiiō. Juon wōt eṃṃaan ak ear kōṃṃan bwe oror in en dedeḷọk ilo juon pideet eo me ekadu. Aolep ro im raar kajjirere raar jepdak, Baibōḷ ej ba. Ebajjeet? Kōnke ededeḷọk oror eo. Kiiō in apply ki ṃōk bwebwenato in ñan kōjro. In ṃōk apply ki ñan kōjro. Ij lo ijin, ilo ro apply ki bwebwenato in. Ki ko im renaaj bōktok ñan kōjro ilo bwebwenato in. Ki nōṃba 1, jab meḷọkḷọk bwe Anij enaaj pād ippaṃ ñe enaaj jilkinḷọk eok. Jab meḷọkḷọk bwe Anij enaaj pād ippaṃ ñe kwōnaaj pād ilowaan oror eo an Anij. Ki nōṃba 2, nōbar ke ej ḷapḷọk aer complain, raar jino aer al. Im raar jino aer nōbar. Im kajoor in Anij ear itok ilo aer nōbar Anij im kōṃṃane ta eo erro ej kōṃṃane. Kōnke ej ilōñ in kōḷmānḷọkjeṇ an armej, rejjab maroñ in bōbrae armej rein. Bwe kiiō elōñḷọk armej kiiō. CNN ej ba kiiō jibboñ. Ej ba ṃōk ijaje government emaroñ ke kabōjrak university kein im rej riot kiiō. Kōjro ej aenōṃṃan ijin. A ewōr university killep ko erro ej riot, erro ej illu kōn ta kein rej bōk jikier. Ak ikōṇaan warning eok bwe kwōn kōpooje eok ṃokta jān iien kāālel in. Ij ba men in iuṃwin tōl eo Anij ej kōmaroñ eok bwe in ba ñan eok. Kōpooje eok ilo iien kāālel in. Kōṃṃan bwe ñe kwaar ḷōmṇak in travel, jab kijer in travel. Ebajjeet? Kōnke ta eo ij lo ijin, ij loe ke kiiō rainin kōn an lukkuun ḷapḷọk an kankan side kein ruo, left im right. Ij kōnono kōn Republican kab Democrat. Kōn an kankan jān doon, ña ij tōmak bwe ewōr juon men enaaj bōk jikin. Im ikōṇaan bwe koṃwin jar. Jar ippa kōn men in. Jar bwe Irooj en jepare kōj. Eḷaptata kōj ri-Ṃajeḷ. Kōpooje eok. Ña ijaje ta enaaj kōṃṃan. Allōñ eo jeṃḷọkḷọk, ri-Ṃajeḷ rein ilo Enid raar lukkuun jino aer kiiō, jino aer ilbōk ke emaat rice, emaat kal. Armej raar jino aer kajjioñ in ḷōmṇak kiiō jenaaj bōk jān ia men kein. Ejjab aelōñ ko arro kein. Im ej aikuj in peḷḷọk kōḷmānḷọkjeṇ ko arro. Kōjro en jino arro save cash im door cash ṇa irejet. Im door ṃōñā ṇa irejet. Kōjenolọke. Ebajjeet? Kōnke jej jab jeḷā. Jej jab jeḷā kōn ta enaaj bōk jikin. CBN armej in me ilo Oklahoma City ej kwaḷọk kōn ta in ej waḷọk kōn donate eo aṃ ar bōk jikin ilo raan eo inne. Im armej rein rej retire. Im rej ba ṃōk aolepen retire eo aō, eṃōj an ijaje in ej jokwe ia, ijaje in ej pād ia, ijaje wōn enaaj lale. Ajri ro nejū, ejjeḷọk nejū ajri, jet ro rej ba ejjeḷọk nejū ajri, ajri ro nejū ijaje ren ke lale. Ilo juon wōt jikin. Jej aikuj kaetokḷọk kōḷmānḷọkjeṇ ko ad. Bōtaab aolep men kein remaroñ in solve, nōṃba 2, nōṃba 3, remaroñ solve ilo ad wōj ippān doon im jar. Prayer meeting in ej kōṃṃan ilo Bayville prayer room. Ejjab an King Chapel prayer meeting in. Prayer meeting in ej an aolep ri tōl ilo eklejia. Kwōmaroñ itok im bōk aṃ iien. Im itok 8 awa jibboñ ilo raan in Bōḷaide. Im kobatok ippemwōj. Aolepen eklejia kein an King rej Zoom. Im kōmwōj ej pād ilo online. Im jar kōn ta? Jar kōn ri kien ro ad. Jar kōn kien eo ad. Jar kōn rikaki ro ad. Jar kōn eklejia ko ad. Im cry out. Ebajjeet kōn ke Chronicle ej ba ṃōk ñe armej ro aō renaaj kōttāik er im jar ñan Anij, e jān lañ enaaj itok im kemour laḷ eo aer. Imagine ñe aolep ri Ṃajeḷ renaaj juon wōt bōro im jar. Aolep eklejia renaaj juon wōt bōro im jar. Ña ikōṇaan kwaḷọk ñan eok bwe billion, billion dollar kaṇ me rej jeraaṃṃan ri-Europe kaki, remaroñ itok ñan Ṃajeḷ Island ilo juon wōt iien. Ña ij lo uwaak in jar jān iien eo ad jino prayer meeting in. Ilo ad jino ad kar jar kōn kien in. Ij lo uwaak in jar. Jaar jar kōn compact in. Bwe armej rein rej kōṃṃane compact in ren jeḷāḷọkjeṇ ilo aer sign in ej compact in. Jaar jar kōn bwe en ḷapḷọk, en peḷḷọk kōjām, en ḷapḷọk ṃani Amerika en letok. Rainin jej lo ke eḷapḷọk ṃani Amerika ej letok ñan kōj ri Ṃajeḷ. Ña ij lo uwaak in jar. Ejjab Daniel, ejjab Daniel wōt, ejjab Nehemiah wōt, ejjab Elijah wōt, ak ri Ṃajeḷ. Iiō ko remootḷọk raar kanaan ri Ṃajeḷ. Im ri kanaan in ear itok iṃaan mejān television eo im ba, ña ij lo juon laḷ jidikdik. Im ij lo an elōñ light kālọk jān laḷ jidikdik in. Im laḷ in ej Ṃajeḷ Island. Kwōj lale, ejjab jokod an ri Ṃajeḷ kaiki United Airline im kātok. Ilo allōñ eo ḷọk ke kōmro ar pād ilo Ṃajeḷ, kōmro ej ilbōk, ilbōk kōn armej rein Irooj ej eṃṃakūt. Kōmro ej ettōr ilo meḷan Mājro im lale, o, ṃweiie empty, ṃweiie empty. Ta ḷak ṃōṇōṇō kein, jemaroñ wiaik in ṃōj ṃōj rent kaki. Im jet rej ba ṃōk kwōban rent kaki. Kwōban rent kaki. Kwōnaaj lose money. Kōnke ñe eṃōj an armej eṃṃakūt, belong to the owner. Raar jab nōbar wōt. Im nōbar eo aer ear juṃae ri kōjdat ro. Eoon 20. Ej ba ñe koṃij roñjake ainikien jilel eo. Ear kobaik er tok. Nehemiah ear kobaik er tok im ba ṃōk, all right. Eñin men eo ikōṇaan bwe koṃ, ñe koṃ roñ ainikien jilel eo, koṃwōj itok ñan ije ij pād ie. Ta eo kōjeañ kōṃṃane? Kōj itōn rally im jar ñan kabōjrak. Ebajjeet kōn ke kiiō aolepen ijekein itōrerein Jerusalem rej roñ kōn ta eo ej bōk jikin. Im kiiō rej itōn juṃae. Ej ke rainin? Rej roñ kōn ta eo ej waḷọk ilo Israel rainin. Im aolepen laḷ kein iturin wōt Israel rej juṃae Israel rainin. Prophetic. Ej ri kanaan. Ej kaaniji ta in ej bōk jikin. Meḷeḷein bwe kwe im ña, ej iien bwe kōjro rọọltok ñan wōrwōr in. Ij ba ej iien bwe kōjro rọọltok ñan wōrwōr in. Ejjeḷọk bar iien ba ṃōk, o, men eo, no, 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 no. Ejjeḷọk ba ṃōk, o, ña Ñe kwōj lo ke juon eklejia eo lukkuun, kwōj lo ke kwōnaaj eddekḷọk ilo eklejia eo, etal im jar ilo eklejia eo. Ñe Irooj ej kōnono ilo būruōṃ bwe ijo in, kwōn katōt eok ṇae, katōt eok ṇae. Ñe New Beginning, katōt eok ilo New Beginning. Ilo Broad ijen, katōt eok ilo Broad ijen. Im jerbal ñan Anij. Amen. Ke raar roñ ainikien jelōt ro rej itok. Im Irooj ear itok im ajel ippān doon. Im Baibōḷ ej ba ewōr juon anjọ ear bōk jikin. Bwe ṃōk lale ṃōk kajoor in men in ippān doon. He? Ḷōmṇak in tariṇae, ḷōmṇak in men ko me rejekkar, renaaj rup kōn ippān doon. Ro jeid im jatid, remaroñ in kōṃṃani men ko rein juon kōn aer jab pokake Anij. Ak kōj jenaaj ḷoor wōt ri tōl eo ad bwe jej lo an mijak Anij. Eñin men eo āliktata im ikōṇaan kwaḷọk ñan eok. Ñe kwōj kapukot juon jikin eo me kwōj lo ke kwōmaroñ in katōt eok ṇae. Pukot juon rūkaki eo me eḷap an mijak Anij. Jab pukot juon rūkaki eo me ejjab mijak Anij. Ij jab kōṃṃan bwe en jab bōd aṃ kōḷmānḷọkjeṇ ilo area in. Bwe kwōmaroñ ḷōmṇak bwe o, ña iṃṃanḷọkjeṇ. Ejjab ḷōmṇak aō. Ña ij jipañ eok. Ña ij jipañ eok. Amen. Ebajjeet kōnke ij lo ijin ilowaan Nehemaia kōnono kake. Ak Nehemaia ear jab tiljek wōt, ear juon eo ear mijak Anij. Im jeṃḷọkin jerbal in im eñtaan ko aer, Anij ear kōnono ñan Nehemaia im ba, all right, ña ikōṇaan bwe kwōn kāālōt ro eṃṃaan bwe ren bōk doon ijin. Kwōjeḷā, Nehemaia ear jab kāālōt pata. Ear bōktok ḷeo jatin im bōktok juon iaan ri tōl rein aer im bōktok er im ba, errein ḷōṃaro. Im armej ro raar kajjitōk im ba, etke kwōj aṃ kāālōt er? Ear ba, kōnke ewōr ruo character ko rej pād ippān armej rein. Nōṃba 1, rej armej in tiljek. Nōṃba 2, rej armej in mijak Anij. Rej armej in ta? Tiljek im mijak Anij. Ejjeḷọk bar juon men kwōmaroñ kāālōt tok. Ñe kwōkōṇaan bwe oror eo aṃ en jab rup, aikuj in pād character kein ippaṃ. Kwaikuj in juon eo etiljek. Tiljek ilo ta? Ilo aṃ jar. Tiljek ilo aṃ ta? Ilo aṃ jerbal ñan Anij. Tiljek ilo aṃ ta? Bōk kuṇaaṃ. Tiljek ilo aṃ ta? Kōṃṃani ta ko reṃṃan. Tiljek ilo aṃ ta? Mour kwōjarjar. Amen. Im mijak Anij meḷeḷein mour kwōjarjar. Live righteous. Eñin men eo Jisōs ej ba ñan kōjro. Mour kwōjarjar. Kiiō ikōṇaan bwe kōjro en kiil ilo arro kalimjek oror eo kōjro ej pād ie. Ia eo erup? Ña ij rọọltok jān Enid ilo raan eo ḷọk juon im ij itok ñan backyard eo an amro. Im ña ij notice ke juon iaan part in oror in erup bwe elōñ men in mour rej diwōj deḷọñ ilo ijin. Im ij kalimjeke im ba, ear jab rup ijin ak kiiō erup bwe ej itok men in mour kaṇ im itok im kiji oror in im kōṃṃan bwe en rup oror in. Ña ij symbolize Nehemiah. Itok im kalimjeke im ba, wow. Ij aikuj ba ñan ḷadik eṇ nejū bwe en door men kein ilo, en karbini ijekein, bwe oror in en jab rup. En jab deḷọñtok men in mour kein rekauwōtata. Bwe renaaj itok im kọkkure ṃwiin ṃōm. E? Enaaj itok skunk im bōktok bwiin ko renana. E? Enaaj itok jineek im baijin er ṃwiin ṃōṃ. Enaaj itok ṃañkuuj im itok im kañ aḷaḷ kein ilo ṃwiin. Men ko men in mour ko renana. Ewi ñan kwe? Can I speak to you? Ij ba, can I speak to your life? Could it be that you are the one that have broken fence around you? You are searching, searching and searching and searching, but yet you are still broken. And even right now, you are seeking for help. There is only one person. There is only one person that I know that will help you. His name is Jesus. Only Jesus. Your age, which you are young, it doesn't consider that, oh, I'm still young. No. You can be young and go to hell. And there is only one way to escape that path, wrong path, which is come to Jesus. Juon wōt iaḷ. Itok ñan Irooj. Jisōs ej ba ña ij iaḷ eo, ṃool eo im mour eo, ejjeḷọk eo enaaj ilọk ñan ippān Jema eḷaññe ejjab Jisōs Kraist. He is the truth. He is the truth. Before the earth exists, He is the truth. Ej ṃool eo, ej mour eo. Jutak ijo kwōj pād ie. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn naan kein aṃ rej ḷaam ñan neem im meram ñan am iaḷ. Koṃṃool kōn aṃ kar letok ñan eō peran im jeḷāḷọkjeṇ ñan deliver e ta eo kwaar door ilo būruōm. Jetōb Kwōjarjar, kwōj pād ijin, kwōj pād ijin. Eṃṃakūt jān bōro ñan bōro. Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool, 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 koṃṃool. Jetōb Kwōjarjar, urur ilo būruō. Jetōb Kwōjarjar, kwe wōt aō kōṇaan. Jetōb Kwōjarjar, tile eō kiiō. Aō eo aṃ aiboojoj, ekwōjarjar im kajoor. Kijeek wōt ḷọk ijin jañe, Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar, urur ilo būruō. an eñjake, Jetōb Kwōjarjar. O Jetōb Kwōjarjar, uñūr ilo būruōm. Jetōb Kwōjarjar, kwe wōt aō kōṇaan. Jetōb Kwōjarjar, tile eok iiō. Awa im aiboojoj, kwōjarjar im kajoor. Kijeek ej wōt lọñ, ij eñjake, Jetōb Kwōjarjar. Kijeek ej wōt lọñ. Kijeek ej wōt lọñ, ij eñjake, Jetōb Kwōjarjar. Bar juon ippān doon, kijeek ej wōt lọñ. O, kijeek ej wōt lọñ, ij eñjake, Jetōb Kwōjarjar. Jen lōñḷọk ṃaan, kijeek ej wōt lọñ. O, kijeek ej wōt lọñ. Aet, ij eñjake. Kōmij eñjake. Kwōjarjar. Bar juon, kijeek ej wōt lọñ. Aet, Jisōs. Jetōb Kwōjarjar. Kijeek ej wōt lọñ. Kijeek ej wōt lọñ. Jetōb Kwōjarjar. Ilo ad tok ñan jeṃḷọkin iien in, ij jab kōṇaan ṃōkaj kōn iien in. Ijeḷā kajjojo lowaan ṃwiin raar roñ naan eo. Aolep raar roñjake ta eo Irooj ej kōnono ñan kōj ilo rainin. Kwō jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ, ak ejako Jisōs ilo būruōṃ. Baibōḷ make ej ba, etiljek im wānōk eo ej kwaḷọk Jisōs ilo lọñiin im tōmak ilo būruon. Rainin lọmọọr ej bōk jikin. Revelation 3:20. Lo, ij jutak ilikin aṃ aor im ij kōḷḷaḷḷaḷ. Jisōs ej kōḷḷaḷḷaḷ ilo būruōṃ ilo rainin. Kwō jañin leḷọk mour eo aṃ ñan Jisōs. Rainin ej iien. Ij ba rainin ej iien. Im ikōṇaan kōpeḷḷọk ijin. Ña iban ba kwōn kajutak peiṃ ijo kwōj pād ie. Ak ij kajjitōk ippaṃ bwe kwōn wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Kwōj aikuji Jisōs ilo būruōṃ, wōnṃaantak ilo an worship. Itok. Come on, wōnṃaantak. Ewōr ke juon? Itok ijin ijo kwōj pād ie. Come on, ri Kristian ro. Jar ijo kwōj pād ie. Wōnṃaantak. Kwōj pād ilo online. Kwō jañin leḷọk mour eo aṃ ñan Jisōs. Juon in iien. Ilo būruō. Wōnṃaantak, ij kōttarok, ewōr ke juon? Jab kōjeraaṃṃan kūr in ilo jibboñōn in, ak raelepen rainin. Irooj ej kōnono ñan eok, wōnṃaantak. Ewōr ke juon? Ña ij kōttarok, wōnṃaantak. Jab mijak. Ij kōttarok, wōnṃaantak, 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 ijin ijo kwōj pād ie. Aikuj eok Irooj. O, Hallelujah. Āliktata, ewōr ke juon ekōṇaan itok ñan Jisōs? Maroñ ke ba ñan eok im encourage eok? Ña ij jab akweḷap bwe kwōn itok im member in King. Ij akweḷap bwe kwōn kōpooje eok. Bajjek jej jab jeḷā ñāāt. Ta eo enaaj waḷọk? Ta eo enaaj bōk jikin? Kwō jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Ak bōlen kwaar ri-Kristian im ālikin kwōj bar oktakḷọk, Jisōs ej yokwe eok. Ñe kwe in, āliktata, wōnṃaantak. Hallelujah. Nōbar etaṃ Jisōs. Koṃṃool. Ña ikōṇaan bwe aolep ren anōk naan in jar kein. Irooj Jisōs, ña juon ri-jerọwiwi. Joḷọk aō bōd. Karreoik eō jān aolep jab wānōk ko aō. Ña ij kwaḷọk eok ilo lọñiō im ij tōmak ilo būruō bwe kwaar jerkakpeje jān mej. Koṃṃool kōn aṃ yokwe eō. Koṃṃool kōn aṃ lọmọọren eō. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Irooj, koṃṃool kōn rein raar jar jar in, ñe ewōr juon ak ruo. Ña ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane ilo mour in an. Ilo etan Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Hallelujah. Ikōṇaan bwe aolep ren jijet ijo kwōj pād ie. Ṃokta jān an ej bar kōjepḷaak iien in ñan rikaki in jemed im continue. Ewōr jete ejeraaṃṃan kōn naan eo? Ij ba ewōr jete ejeraaṃṃan kōn naan eo? Im rainin jenaaj bōk juon offering. Im ñe kwaikuj juon aṃ lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Im ālikin in ej bar kōjepḷaak iien in ñan rikaki in jemed. Hallelujah. Eḷap ad jeraaṃṃan. Jemaroñ in roñjake bwebwenato in Nehemiah, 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 Nehemiah. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kwōj pād ilo online. Offering in ej kōṃṃane ñan ekkal eo ilo Enid ak ta in me ej bōk jikin ilo Enid. Amen. Ro ilo online, kwōkōṇaan leḷọk āinwōt ad wōj jeḷā juon in men ej bōk jikin ilo Enid. Im jekōṇaan kōṃṃane im jipañ tok rikaki rein ilo aerro kōṃṃane ta in. Leḷọk ilo Pushpay, ak wāween leḷọk ej pād ilo screen ṇe aṃ. Enid, King Enid Marshallese. Building project. Building project. Ñe ej men eo jenaaj kōṃṃane ilo leḷọk ṇe ilo rainin. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Elōñ ke jidik jab jāne? Jisōs koṃṃool. Ña in jar. Irooj koṃṃool kōn aolep armej rein aṃ. Kōmij armej ro rejeraaṃṃan. Im rainin kōmij lewōj ta in kōmij pojak in kōṃṃane ilo am bōk offering in ñan building project in ej pojak in kōṃṃan ilo Enid. Kōjeraaṃṃan kajjojo pā rein ilo online. Kōm otemjej. Ilo etan Jisōs ña ij jar, koṃṃool. Hallelujah. Wōnṃaanḷọk wōt ajri ro im bōk offering, pājet eo, pājet eo, pājet eo. Im inaaj leḷọk ñan rikaki in jemed. ijo kwōj pād ie. Kajjitōk ippān rikaki rein, rikaki Rontu im kōrā in rikaki Nerti, rikaki Reno im kōrā in rikaki Beverly, rikaki Jien im kōrā in rikaki Yota. Tok ñan 100 ijeṇe. 100 turin. Rikaki Jien, same thing. Rikaki im kōrā in rikaki, wanlōñtak ñan jelōñ. Ikōṇaan bwe kwōn jar ijo kwōj pād ie. I want you to pray. This is really a special moment. Baibōḷ ej ba make kajoor eo an ear itok raar obrak. Ilo Jerbal 2 jebta. Ej ba ke ej jet raan in Pentekost, ro ri tōmak otemjej raar kobatok im jar. 4 eoon ej ba ṃae er otemjej raar obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Ewōr juon kapit eo im ij tōmak. Eo im ij tōmak, I believe that there is an anointing. There is a canopy of anointing that comes upon leaders. Ej itok ioon ro im rej kapit. Ear itok ioon Doctor Marocco, tok iooṃro, kiiō ej pojak in transfer tok ñan. Anij ear ba ñan Moses, kāālōt 70 im bōktok er. Im ña inaaj bōk jidikin Jetōb eo ippaṃ im leḷọk ñan kajjojo iaer. Ear ba ilo Kalliṃur Ṃokta, im ej barāinwōt ba kiiō. Now I want you to pray. Speak in tongue if you will. Jabdewōt wāween eo Irooj ej door ilo būruōṃ ñan jar. Horete pi amro krobo shekere benende. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Kapit eo enaaj itok im kọkkure aolep plan im etao ko an hell im Hades, Setan im ri jerbal ro an. Kapit in Irooj ear itok ioon Doctor Marocco im transfer tok io. Kōmro jar bwe en itok ioon rikaki rein. Ilo aō door peiū ioon rikaki Rontu. O aet. Kiiō ij jar bwe Irooj kapit in en itok ioon. Kapit in enaaj itok im kọkkure aolep etao ko an Setan. Kapit in enaaj itok bwe en ṃōrōje aolepen jerbal ko Setan ej kajjioñ in bōktok Ña ij jar bwe Irooj, ilo aō naaj kōnono Irooj, anointing in enaaj diwōjḷọk im wie an armej ro im rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Armej renaaj itok ñan eok kōnke Irooj, kwōj kapiti. Kwōj kapiti ñan kōṃṃane jerbal in. Kapiti ñan kōṃṃane jerbal in. Kapiti ñan position in ej pād ie. Ilo an naaj kwaḷọk kōn eok. Ilo an naaj kōṃṃan bwe Irooj, ta ko renaaj itok im itōn kajjitōk in jālitake ta in kwōj kọkkure bwe en kōṃṃane Irooj. Ña ij jar ilo etan Jisōs, kōṃṃan bwe en jab bōk jikin. Ña ij jar bwe Irooj, naan ko aṃ ilo e renaaj itok ioon, renaaj itok ioon. Im enaaj ri kanooj ñan armej ro im ejjeḷọk kōjatdikdik ippāer. Kōjatdikdik in ej mour. Kōjatdikdik in enaaj itok im koṇ di ko raar jepḷōklōk, renaaj rọọltok ñan jikier. Irooj ij kaṃṃoolol eok kōn kapit in ilo aṃ letok ioon rūkaki in. Irooj ij jar bwe Irooj, kapit in en itok ioon rūkaki Reno. Ilo an naaj diwōjḷọk im kōṃṃane ta in kwōj kūri bwe en kōṃṃane Irooj, ejja kapit in wōt ear itok ioon taktō Mrako. Ej itok ioon Irooj. Ña ij jar ilo aṃ deposit e ilo mour in an, kōṃṃan bwe Irooj, aolep men ko repen renaaj jino aer rup im jepeḷọk. Ejjeḷọk jikier. Irooj ij jar bwe kwōn kōjerbal baaṃle in, kōjerbal jān eo edik ñan eo erūtto, kōjerbal rūkaki in. Irooj ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kiiō ij jar kōn favor eo aṃ bwe en itok ioon ilo etan Jisōs. Kapit rūkaki Jien Irooj. Ilo aō door peiū ioon, ña ij jar Irooj bwe ilo an naaj diwōjḷọk im kwaḷọk kōn eok, Irooj enaaj juon eo Irooj eban idediki ilo an naaj kwaḷọk kōn kwe. Enaaj kwaḷọk kōn kwe im Irooj armej renaaj itok ñan lọmọọr. Eklejia in enaaj increase. Irooj kwōnaaj letok ñan e jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt ilo area ko im ejjab maroñ. Irooj kwōnaaj kwaḷọk ñan e ettōṇak ko, kwōnaaj kwaḷọk ñan e reiṃaanḷọk ko. Irooj ña ij lewōj e iuṃwin tōl kab aiboojoj eo aṃ. Kwōn kōjeraaṃṃane kiiō. Ejja kōjeraaṃṃan in ear itok ioon taktō Mrako im itok iooṃro. Ij jar bwe en itok ioerro Irooj. Rainin kōjerbale Irooj. Kōjerbale ñan kōṇaan eo aṃ. Irooj ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kapiti. Torba mantele. Aṃ rujlọk ilo raan eo juon, kwōnaaj lo oktak. Elōñ men ko rekāāl kwōnaaj jino eñjake ilo kōḷmānḷọkjeṇ. Kōṇaan in ear itok ilo būruōṃ ejjab kōṇaan kōnke kwōj kōṇaan bwe kwōn bōk position in. Ak kōṇaan bwe kwōn wini an ro rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Ña ij jar bwe kwōn kōjeraaṃṃan baaṃle in. Kōṃṃan bwe ren ṃweiie. Aolepen baaṃle kein. Kōṃṃan bwe ren ṃweiie Irooj. Ṃweiie eo aṃ enaaj itok ioer. Ṃweiie eo aṃ enaaj itok ioer Irooj. O Irooj, ñan kōṃṃane jerbal in aṃ. Ij lewōj ajri rein nejier. O Jisōs. Kōjparok er. Kōṃṃan bwe aolepeer renaaj itok im jutak ilikin jineer im jemeer. Jān dik ñan rūtto. Aikuj otemjej renaaj bwe. Renaaj kake Irooj. Jisōs. Ola baramandre. Kab eo aō Irooj. eo aō āinwōt kōn Jetōb eo an Rabalabašotremende. Kōjerbal er Irooj. Kōjerbal er Irooj. Kōjerbal er Irooj. Jesus. Jesus, koṃṃool. Ora matana me berendano. Kōjerbal er. Kōjerbal er Irooj. Fill me till I want no more. Jesus, koṃṃool. Fill my cup, fill it up till overflow. Kajutak er. Oh, wine of heaven, fill me till I want no more. Fill my cup, fill it up till overflow. Oh, wine of heaven, fill me till I want no more. Fill my cup. Koṃṃool Irooj. Till overflow. Oh, wine of heaven, fill me till I Come on, kabuñ ijo kwōj pād ie. Jesus. Fill my cup, fill it up till overflow. Oh, wine of heaven. Jesus, koṃṃool. Fill me. Shalbaraman telebele. Want no more. Fill my cup, fill it up. Jesus, koṃṃool. Aiboojoj ñan etaṃ. Kiiō ij ṇa etaer rikaki Jien im kōrā in rikaki Iota. Congratulations. Rikaki Reno im kōrā in rikaki Beverly. Congratulations. Rikaki Rontio im kōrā in rikaki Nerji. Congratulations. Kajujaḷtok peiṃ ñan er. Renaaj aikuji jipañ eo aṃ ilo jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok ilo aṃ lewōj er Irooj, rikaki rein. Eṃōj aṃ kōpooj ṃaan. Eṃōj aṃ kōpooj jikin me rej assign ñan e. Eṃōj aṃ kōpooj Siloam Spring. Eṃōj aṃ kōpooj Decatur. Eṃōj aṃ kōpooj Pearly. Kōmij jar bwe Irooj, ro im renaaj kōjeraaṃṃan er, kwōnaaj kōjeraaṃṃan er. Ro im renaaj call er, kwōnaaj call er. Kwōnaaj kiil kōjām ko im rejjab jān eok, im kōpeḷḷọk kōjām ko rej jān eok. Kwōnaaj letok ñan er tiljek. Im kwōnaaj letok ñan er jeḷā mijak eok. Renaaj diwōjḷọk kōn kijeek in kwaar door ilo er ñan tile aolep ijoko im rej aikuj in bwil. Ijoko jerọwiwi im stronghold, men ko repen rej pād. Kōjerbal er, ij kajjitōk. Ij lelōñḷọk peiṃ bwe ña in kōjeraaṃṃan eok. Irooj, ilo am deḷọñtok im ilo am diwōjḷọk ilo kabuñ in iaḷ ko, kwōnaaj kōjeraaṃṃan kōm. Kwōnaaj kōṃṃan bwe kōmin lōñ mejedjed. Kwōnaaj kōṃṃan bwe kōmin jepḷọk kake. Kōṃṃan bwe kalliṃur ko aṃ ren pād ilo būruōm. Leko leen Jetōb bwe kōmin kōnono kaki im kōjerbali. Pād ippem im ṃōṇaake kōm im kōjparok kōm jān kiiō ñan iien ko rej itok. Im aolep ren ba ippān doon, amen. Amen. Maroñ jijet ippān doon. Hallelujah. Jouj im itok im iọkiọkwe rikaki rein jān lōñ ñan ṃaan. Itok ñan ijo. Itok ñan ijo. Jutak ijo. Jouj im iọkiọkwe er. Amen.